Дустар, чан сагърай хьи, атана хьи, мажалдин вахт иниз чаз серф авуна. Къе чна конференция тухузва квез чизвайвал, лезги чӀал авай гьал ва вилик финин рекьер, мумкинвилер. Вич куьне тарсар гудайла, муаллимри, куьн гьалтзавай, расалмиш жезвай, куьн месэлаяр, проблемаяр, четинвилер куьне лугьуда вирида. Конференция чна перерыв авачиз тухузва. Агудна кьве сят, Аллагьди михьиз кьве сят гузва, галат ийидайла, рекьерай атанвайбур, ван вири фикирда къачуна, Махачкъаладай атанвайбур, инжиклу тавуна. Чкайрилай рахадай ихтиярни ава, низ рахаз кӀанзаватӀа, за кхьенвайбур, за лугьуда, кхьин тавунвайбуру, лугьурай абурал, фамилияр кхьена це чарарал. Ахпа жезмай кьван фикир гудна, жем авуна, лагьа суалар гуз це кӀанда, кхьена це суалар кӀанда чкадал. За и ачухун паталди Дербент шегьер округдин кьил, гьадан сад лагьай заместитель Султанов Тажудин Тофиковичаз гаф гузва. День, дорогие друзья, дорогие друзья, участники научно-практической конференции. Разрешите мне поприветствовать вас от имени главы городского округа город Дербент Яралиева Имама Музамудиновича и пожелать плодотворной работы на настоящей научно-практической конференции по развитию и усовершенствованию лезгинского языка. Развитие и сохранение национального языка — приоритетная задача каждого этноса, народа и человека, так как язык является национальным достоянием каждого народа. ЮНЕСКО учредил праздник Международный день родного языка, который ежегодно мы отмечаем 21 февраля, который призывает к сохранению и развитию родных языков. В этих вопросах определённая работа проводится и в коллективах школ города. Практикуется проведение предметных декад, открытые уроки по родным языкам, конференции, круглые столы. По инициативе администрации города в ноябре 12-го года была проведена научно-практическая конференция на тему «Роль этнокультурного образования в духовном формировании школьников». В 13-м году был проведён городской фестиваль «Конкурс народных песен на родном языке». Лезгинский язык в школах города изучают свыше 4,5 тысяч детей. Работают свыше 50 преподавателей лезгинского языка, из которых двое являются обладателями грантов президентов Российской Федерации и Республики Дагестан. Уважаемые друзья, завершая своё выступление, разрешите ещё раз выразить вам свою признательность за вашу столь значимую и нужную работу по сохранению своего национального языка. Здоровья, мира и процветания вам! Гьуьрметлу юлдашар, гаф гузва Нагиев Фейзудин Рамазановичаз, доктор филологических наук, Албанистики институтдин директор, профессор. Буюр. Гьуьрметлу юлдашар, чӀалаз талукь мярекатар, конференцияр чаз пара хьайиди я. Гьар конференцияди вичин хъсан нетижаяр гана, заз чидай гьалда, йиса са шумудра тухвана кӀанзавайди ихьтин межлисар. Мукьвара февралдин вацра Кьасумхуьрел ихьтин еке межлис хьана, гзаф инсанар кӀватӀ хьана, гьада къарагъарна са жерге ихьтин месэлаяр. 2007 лагьай йисуз чна тухвайди Магьачкъалада, гьикӀ ятӀани, гьар жуьре, гьар патарихъай гьабурун нетижаяр тагана туш. Къенин конференция талукьарнавайди я анжах практикадин, тежрибадин месэлайриз, Куь гьа тарс гузвай муаллимар хьуй, газетрин мухбирар хьуй, телевидениеда рахазвай дикторар хьуй, вири лезги чӀалан месэлайрихъ галаз агакьазвай инсанар я, гьар юкъуз кхьизвай инсанар я, шаирар, мухбирар хьуй, муькуьбур. Гьабуруз лезги чӀалан тӀал-квал течиз туш заз чиз. За куьрелди жез алатда, эгер яргъал хьана хьайитӀа, уьфтер яхъ жеда кӀан. Лезги чӀала жуваз чизвай месэлаяр, жуваз акур месэлаяр жува кӀватӀна, ихьтин ихтилатдал атанзава. Значит, чи кхьинрин чӀала пара кӀватӀ хьанва месэлаяр, рахан чун дуьз ийизватӀани, сад-сад агъавурда хъсан акьазва, вири гафар чна лугьузва, анжах кхьидайла чун са бязи четинвилерал алатзава. Гьа четинвилер квелай аслу я, гьабурал акъвазна кӀанзава. Ина авазва алфавитдин месэлаяр. Сад лагьайди. Лезги халкьди вичин тарихда са шумуд алфавитдикай менфят къачуна. Абурукай яз пуд-кьуд лагьай асирра хьайи алпан алфавит, чи вири сесериз жаваб гузвай гьарфар авай алфавит, виридалайни серес алфавит тир, тамам алфавит чаз. Бинеда араб алфавит ава, аджам алфавит, 27 гьарф ава, алпан алфавитда авазва 52-54 гьарф, чи фонемайрин кьадардиз, сесерин кьадардиз. И араб алифбада хьана 28 гьарф. И 28 гьарфуни 54 сесини жаваб тагузвайди аквада раиж кӀвалах я, гьавиляй гьана нукьтаяр, ихьтинбур ишлемишзава. Гуьгъуьнлай и кар анламишна Къазанфарбегдихъ галаз Услара 20 лагьай йисуз 49 гьарф авай алфавит кириллицадинни маса гуржи, Кавказ чӀаларай къачунвай алфавит гьада тайинарна, гьадакай гзаф вядеда менфят къачуна лезги интеллигенцияди, кхьинарзавайбуру, СтӀал Сулейманан шиирарни кваз исятда архивра, гьа Усларан алфавитдал, дуьз лагьайтӀа, Абу-Жафер Мамедова гьам са тӀимил кьван регьятарна, гьа Усларан Къазанфарбеган, амма гена регьятарна, гьада акъудна Тифлисда ихьтин ктабни, Куьредин эвелимжи жуз лагьана. Гьа и алфавитрилай ахпа элячӀна чун латин алфавитдал, латин алфавитдилай кирилл алфавитдал, яни и алфавитри чун элячӀзава, и чи лезги чӀалан гафар дегишиз хьана, гьелбетда. Хъсан кӀвалах тир, идеальный ам тир, эгер са алфавитдивайни чи гафар чӀуриз тахьанатӀа. Им виридалай хъсан кӀвалах тир. Амма кириллицадал элячӀайлани чӀур хьана. Гьелбетда, урус чӀалахъ галаз чи гзаф алакъа ава, чи Европадин, дуьньядин культурадихъ галаз таниш хьана, урус культурадихъ галаз савадлувал вири хкажна, къе чи чӀал са тӀимил кьван вилик рум гудай вахт алукьнава. Яни заз лугьуз кӀанзава хьи, урус кириллицади са тӀимил кьван жаваб, тамам жаваб гузвач чи чӀалан игьтияжриз, чи рахунрин, кхьинрин игьтияжриз. Квелди за и гаф лугьузва. Вад позиция, вад чка кьунва латиницада лезги алфавитда: ё гьарф ава, щ гьарф ава, ю гьарф ава, твёрдый знак, мягкий знак. И гьарфарикай словарда ё гьарфуниз ёлка, щ гьарфуниз щётка. Месела, ма лезгийри шутка яна лугьуда, бязи нугъатра ава чӀварах гаф хъсан щёткадиз эвез. Ёлкадиз элтен лагьайтӀа жеда, ёлка лагьайтӀа ёлка, яни и кьве гаф паталди чарасузвал авачир алфавит заланарда. Ахпа гьа са вахтунда нефес галачир ва нефес галай п, к, т, ц, ч ихьтин гьарфар чара ийида, ж, ж, дз, з, ибур чара ийидай гьарфар авач. И араб рахунра хьтин гьамза лугьуда араб, гьа ихьтин гьарф, гьам гудай, гьа сес гудай гьарфни авач. ЯтӀани чна гьа кӀвалах кьатӀана, чна кхьинра Твёрдый знак ишлемишзава, ва лугьудайла, таъсир хьидайла. Яни им чна автоматически и гъана мягкий знак хьизва, чна ам гьарф хьиз кьабулнава. Гьавиляй зи фикир я, зи теклиф я, гьам гьарф знак хьизва, гьарф хьиз чна гьа алфавитда тан. АтӀа сесер, нефес галачир, гала сесер, амида гьарфар хкин. ИкӀ хьайила, вад гьарф акъудна муьжуьд хкайла, ина еке дегишвилерни жезвач, дуьз лагьайтӀа. ЧӀалан вичин сеслувал, чӀалан вичин гуьрчегвал, гуьзелвал арадал хкиз да мумкинвилер чаз жезва. И кӀвалах авурла. Ахпа и гафуна ю гьарфни вичихъ галаз са кьадар четинвилер ава лезги чӀалал. Месела, падежриз чна дегишдайла, къай гаф, ма къаюкь кхьидайла, къай, ю краткий, ахцикь хъувуна, у гилигдайла, садлагьана къвезва кхьинриз ю гьарф, къаю кхьиз, ма чаз дуьз лагьайтӀа лезги чӀалал ю лугьудай сес авай туш. Я ачух я лугьудай сес авай туш. ГьакӀ хьайила ихьтин чӀалан сеслувал чӀур жезва. Гьавиляй бязи абур гафуна чна кхьидайла югъ, и классный показатель ю краткий квахьзава, йиф, югъ, им вахтунин классный показатель. Гьавиляй са шумуд гаф ихьтин герек тир, хотя бы чна гьабур ю краткийдилай кхьенатӀа, югъ хьиз ма, даже за теклиф ава, яд кхьи тавуна, яд кхьейтӀани, ю краткийдилай. Ахпа, месела, гаф дуьнья кхьизва, мягкий знак туна дуьнья гафуна. Са гафунани авач, анжах са гафуна дуьнья, лезги чӀалал мягкий знак ава, гьадан роль чизвач. Лезги мягкий знакар, твёрдый знакар чна знакар хьизва, абур лишанар хьиз, куьмекчи лишанар хьиз, къ, кь, гьахьтинбур гилигдай гьарфар арадал гъун патал ишлемишзавайбур я. Яни абур знакар лугьуз жедач, им цельный штамп хьтин ам я, къ, к-ни твёрдый знак лугьуз жедач адавай, адакай лагьун дуьз туш. Гьам кьве тахан лугьун туш, гьам са тахт чна гьахьтинди авун, ма кун гьам гилигна хьизди, гьам печать гьахьтинди ятӀа. ГьакӀ хьайила и алфавитдин ама еке проблема эцигзавач, еке дегишвилер, бязибуру лугьузва алфавитар дегиш, алфавит дегишзаватӀа, чун рахазвайбур рахазвайди я, кхьизвайбур кхьизвайди я, анжах са тӀимил кьван чи сергьятар гегьенш я. Маса чӀалара кьабулзавай гафарин анал хквен. Гила чи чӀалаз, гьелбетда, араб чӀалай, туьрк чӀалай, фарс чӀалай гзаф атанва, эхиримжи са шумуд виш йисуз урус чӀалайни къвезва. Дуьньядал са чӀални алай туш гафар кьабул тавунвай, анжах вири чӀалар а гафар регъвезвайди, вичин чӀалан рангадиз гъизвайди, вичин чӀалан сесиниз гъизвайди. Амма исятда чаз теклифзава хьи, урус чӀалан гафар вичин хайи орфография хвена, яни пиян хьана лугьумир, пиян хьана кхьихь хьа, мягкий знакдилай. ИшикӀ лугьумир, ящик кхьихь хьа. Месела, бутылка лугьумир, бутылка. Ана рагъатуз гьахьтин, уьтуь ва утюг. Им кьадар ам туш са патахъайни, за чидай гьалда, гьи чӀалай вуч къачузва, даже араб чӀалай чна Къуръан, бязибуру Къуръан лугьузва, гардан хатӀайла, Къуръан лугьузва чи бубайри, абуру лезги чӀалан ранг яна, гьи чӀалай вуч кӀанда къачуз, лезги чӀалан ранг яна ишлемишин. Им атӀа цемент къачур абур хьиз. Гьавиляй им акси фикирар я чӀалаз. Айимир гьахьтин абур, экв тюркизмаяр, башламишунар, са мишмишар абур акъудна кӀанда, чаз элезар ава, ма кьил кутун гатӀунна ихьтин абур. Но вири акъуд жедач абур. Ахпа генани чи хуьрерин, чи чкайрин тӀварара жезмай кьван кент, сув, ихьтин абур акъудна хьайитӀа, чи акьалтзавай несил патриотвилин, ватанпересвилин тербия чӀугваз алатда, чи культура чна ихьтин вичин дережадиз хкида лайих, чаз герек адаз. Лезги чӀала гьакӀни неинки кьабулай гафар, гьакӀни Жуван гафарни бязи дуьз кхьин тийидай чкайрал гьалтзава. Месела, буйругъдин наклонениеда акъуднава гафуна мих я лугьудал цлаз, мих я кхьизва, са гаф я. Вун хъсан гада я лагьана, гада я, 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 кьве я кхьизва. Ибурун манаяр гьар жуьре я. Но чна вуна цлаз мих я лугьудал, я чӀун галаз гъизва хьи. И чӀун галаз лугьун къалурзава и акъуднавай гъуд ягъун гафуна гъ атана кӀан, ягъ. Ну, ягъ кӀелзавач, гъуд, гъ гьарфун къалурзава хьи, вилик квай гьарф, ачух сес, ам чӀун галаз лагьана кӀанзавайди. Я ихьтин, амма гьавиляй и эцягъ, ягъ, кягъ, и буйругъдин наклонениедиз гъ гьарф са вядеда гадарнавай хкун лазим я, зи фикирдалди. Ахпа и абур бязи гафар чна, месела, лезги гафар, яран дидедикай иран диде лугьун дуьз туш. Нугъатра сад ава лугьуз гъана абур орфографический словарь тун дуьз туш. Сулейманан чӀаларни квазвай истикӀандикай къестакӀан авун дуьз туш, зи фикирдалди. Гьавиляй хазандикай хизан, хизан лугьун дуьз туш. Ихьтин абур тамам орфографиядин словарь герек тир чаз аквазва. Гила са ихьтин проблема мад ава. Лезги чӀал маса чӀаларихъ галаз гекъиг тавуна вичин гзаф кьетӀенвилер авай чӀал я, гьавиляй чна бязи гафар кьве жуьреда лугьунни хуьн лазим я. Бязи ихьтин абур ванер къвезва, са жуьре кьабулна, муькуь жуьре гадрин, зун квекай рахазва. Месела, физва, физава, жезва, жезава, даже пуд лагьай жуьре жез ава. Ибур чал фольклорда, манийра, вирида гьалтзава, махара гьалтзава. Чна гадарна сад кьурла, чи чӀал агат жезва, чӀал чан алай тӀебиат я, вич чан алай. Амма рамкайра туна чуьхуьн лазим туш, ам вич азаддаказ вилик фин лазим я. Мадни ихьтин са кьетӀенвал ава лезги чӀала. Мураккаб гафар тесниф ийидайла, месела, существительныйдикай, глаголдикай, хьуй кьве существительныйдикай мураккаб гафар теснифдайла, чна ихьтин четинвилер гьалтзава. Месела, са мисал яз гъин, ам кьил хуьз Урусатдиз фена. Кьил хуьз. Значит, жид поехал в Россию. И жид гафуни синтаксис связар вичин маналдин квадарзава, значит, кьил гафунихъ галазни, хуьз гафунихъ галазни. Ихьтин арада цӀийи гаф арадал къвезвайла, заз чидайвал, им ккӀана кхьин лазим я. Муькуь берейра ада мана маса гудайла, ада кьил хуьз каска алукӀна, эцигна ада чкадал гудайла. И арада чараз кхьизва. Вучиз лагьайтӀа, ам дугъриданни кьил вичин хуьз алукӀнавай затӀ я лагьана. Яни ихьтин берейра ккӀана ва ам кхьидай чкаяр чаз чир хьана кӀанзава. И ам, чна, месела, числительный, ахьтин сад лагьай май гафунар акъатна кхьизва газетра, сад лагьай. Им заз чидай гьалда сад хьана, сад лагьай, сад лагьана, ибур ккӀана кхьена кӀанзавай гафар я ихьтин. Ахпа гзаф и шаиррин шиирра гьалтзава гафар. КикӀана кхьизва, и галаз, кикӀана, хуьквезва. Эсиллагь дуьз туш, ккӀана хквезва. Редукция хьана аватзавайди гафар, им безграмотность я, савадсузвал я, акӀ кхьизвайди. Ахпа, яни, чна жуван чӀалан гафар дуьз кхьин ва масана кьабулай гафариз жуван ранг ягъун. Чкайрин, хуьрерин тӀварарал жуван абур хкун. Гила са проблемадал акъвазва эхирда, чӀал девлетлу авуникай. ЧӀал девлетлу жезвайди вилик финкай, техника, прогресс вилик финкай, къвезвайди цӀийи гафар. Мадни гьа и гафаризни жуван ранг яна кӀанзава. Гьатта кьве стиль ишлемишайтӀани жеда чавай гафуна. Сад грамотный стиль, сад луькӀуьнрин стиль, яни сан, и чӀалан сан, кьве жуьреда. Яни гьахьтин абур стилар авазвайди урус чӀалани, маса чӀаларани. Гьахьтин вядейра чавай, месела, жуван гаф ништа жеда, маса амани, мектеб ништа жеда, школа жеда, къуй кхьиназлай ушкулан кхьирай са геройдин адан мецел туна. Жуван лезги гафар хкун лазим я. Шарвили эпосдин 3000 йис лугьузва чна, амма игит лугьузва, игит. Чаз кьегьал гаф авайди я, чаз къагьриман гаф авайди я. Яни чна чи культурадиз кьуьл гузва, масабуру лугьузва, куьн ахьтин къадим амавайла, квез шаир гаф арабурувай къачуна, куьне иридалай сад давдахар авайла, куьне игит гаф туькверивай къачуна, бес квез авай тушни лугьуда. Ихьтин, яни чна чи культура хкажна кӀанда. ЧӀалаз хкана кӀанда куьгьне гафар. Месела, за инал са шумуд ам кхьенва, къаркъала. Вичел ракьун партал алай аскердиз лугьудай къаркъала. Арас, дяве, арс, дяведин кьушундин кьил. Значит, апашта, апостол, киш, мусариз как так, куьрелди ракъуз гзаф ава, инал вахт куьндач куьн. ГьакӀ хьайила лезги чӀалал авачир гафар лезги чӀалан нугъатрай хкана кӀанда. Лезги чӀалан нугъатрай авачир гафар лезги чӀалан хизандик квай маса чӀаларай хкана кӀанда. Гьатта авар дарги чӀаларайни хьуй, анжах ахпа амачиз хьана хьайитӀа, вуна ви чӀалан къене гьахьтин гафар амай. Месела, за арадиз гъана са шумуд гаф вичерал кӀвалах, ну, гзафбуру ишлемишдалди жувазни хуш жеда, амма памятникдиз тимтал лугьузва, месела, горизонтдиз чилав лугьузва, чил, цав, цу аватна чилав. Яни лезги ранг алай гафар авуна кӀанда. Ну, бязи шаирри кхьизва налсурарни, балсурарни, авачир жуван чӀала, чӀал ишлемишна гъиз жедай хьтин терминар, кьевенар. Гьабур ишлемишун хъсан я. Ахпа и гафуни дувул чӀур тавуна лугьудай гафар ава, бязи ман гафуна свас сусан кхьизва. Свас свасан я ман, свасакай я. Месела, на лугьуди кьилди кхьизва, амма чараз кхьизва, агудна кхьена кӀанзавайди. Значит, аял мамунихъ гала лугьудайла у ишлемишзава. Яни ихьтин абур орфографический словарда къейд авун лазим я, за чидай гьалда. Бязи гафарин манаяр какадарзава. ГатӀунун, гатӀунун. Лезги газетдиз гьамиша гатӀунун кхьидайла, ну, чӀурна ма гилигзава. Чизвач хьи, и гафар гьар жуьре я. ГатӀумун, им агатун я. ГатӀунун, им кьил кутун я. ГьакӀ хьайила гьарда вичин абурун манаяр. Ахпа, месела, ципицӀар ава чаз, уьзуьмар лугьун дуьз туш, ципицӀлух, ципицӀдин багъдиз хьвед лугьузвайди халисан лезги чӀалалди, мешехвилиз тамукъ лугьузвайди я. Куьрелди ибур чна хкун лазим я. Ахпа мад заз ихьтин са теклиф ава. Гуьне нугъат гьатнава илимда термин. И гуьне нугъат рагъ хьайитӀа патан ама, рагъинал ама. Бес и къуза патани хуьруьн са пай къуза патал ама, и къуза патан тушни ама. Яни ида вичин адаз манадиз жаваб гузвач. АтӀа вичин девирда Услара дуьз эцигна и вопрос лагьана, куьре нугъат, куьре чӀал. Лап вичелай термин, за чидай гьалда, куьре нугъат хкана кӀанда, куьре нугъатди куьредик акатзавай тир, михьиз Самур вацӀун и пад. Михьиз, гьа куьре нугъат. Гьавиляй ихьтин абурал акъвазна, и эхирда заз лугьуз кӀанзава, куьне чкайрилай суалар гудай ихтияр ава квез. И акатна куь фикирар лугьуда, вучиз лагьайтӀа гзаф важиблу я чкайрилай атанвай инсанрин фикирар чна. Чан сагъ. Исятда ша чна и давамарин чи мярекат. Рахаз кӀанзава инсанри, за лагьайвал, ина къейд тавунвайбур ва жеда лагьайтӀани. Исятда за гаф гузва Къайибов Къайиб Алиевичаз, КӀиридин юкьван школадин, Кьурагь райондин муаллим, республикадин лайихлу муаллимдиз. Гьуьрметлу юлдашар, хъфида. Хуш гьевесдалди мубарак ийизва. Вучиз лагьайтӀа чун лезги мез сиве авай, лезги халкьдин медениятдин, эдебиятдин векилар къе къадим Дербент шегьерда кӀватӀ хьанва ва чи хайи чӀалан кьадар-кьисметдикай, чи рикӀе авай фикирар, алимрин фикирар яб акална, веревирд авуна, чӀал вилик фин патал чи серенжемар кьабулиз гьазур я. Гьелбетда, инал чи алим, чи гьуьрметлу яр-дуст Фейзудин Нагъиева вичин фикирар гьихьтинбур ятӀа, чӀал вилик фин патал, чӀал девлетлу хьун патал, вичихъ авай келимайрихъ чна яб акална. Адан авунвай кьунар мадни девлетлубур, мадни къадимбур жеда. Эгер и залда ацукьнавай юлдашри чпин фикирар лагьана, гьа кӀвалахдик чпин пай кутуртӀа ва чун са дуьз фикирдал атӀада. Гьуьрметлу юлдашар, чӀал халкьдин девлет я, чӀал халкьдин пайдах я. Гьа пайдах гъиле кьуна, гьа пайдахдик кваз чун физвайди я виликди. ЧӀал ама, миллетни ама. ЧӀал амач, миллетдин гьаларни кьадардилай артух зайифбур, даже гьа миллет патдай чкайрал къвезвайди я. Алай вахтунда инал Фейзудин Нагъиева лагьана чӀалаз гьихьтин атун лазим я цӀийи гафар, гьи гафар гьикӀ кхьена кӀанда, вуч хьана кӀанда, гьикӀ гьа цӀийивилер хтуна кӀанда. Им тади авуна лазим къведай месэла туш. ЧӀал чан алай затӀ я. ЧӀал вич виликди физва, девлетлу жезва затӀ я. Эгер чна къачуртӀа, атӀа са 40-50 йисан вилик лезги чӀалан орфографиядин словарь, лексикадин вичин авай кьадарар къенин йикъал гекъигайтӀа, гьатнавайди язва еке дегишвилер. ГьакӀ хьайила зи фикирдикай язва сад, чӀалав гзаф дикъетдивди, мукъуфдивди, вири патарихъай алцумна, гьадаз илимдин бинедаллаз къимет гана, хтазвай цӀийивилер хтуна кӀанда. Идалай алава яз, чӀаларин чпин Фейзудин стхади лагьай ихтилатрилай алава яз, чирунин чпин дережа вични агъуз аватзавай хьиз аквазва заз. Вични агъуз аватзава. За гьа и кӀвалах квел тестикьариз жеда. За 1971 лагьай йисуз филологиядин факультетдин русско-дагестанское отделение пешекарвал урус чӀал ва лезги чӀалар яз. Жегьил педагог яз са кьадар йисар зун машгъул хьана урус чӀаларал. Садлагьана зи кьилиз яна фикир я: и Шолохов, Толстой, Чехов, Пушкин, Лермонтов, и кьве гьевес аваз алай бес Сулейманаз, зи Етим Эминаз, зи Куьчхуьр Саидаз, зун михьиз элячӀна лезги чӀаларал ва за зи вилик къаст эцигна хайи чӀал хуьнин месэлаяр хкажна вини дережадиз ва жуван хайи чӀалал гьина хьайитӀани дамахида. За квез са ихтилатин рахунар за гзаф чкайра авурди. Белижда Советрин Союздин Герой Эсед Бабастанов Салигь ва Чухринвидиз эцигнавай бюст ва гьа школани янава. Эсед Бабастанов Салигьован Ватандин ЧӀехи дяведин еке кьегьалвилер хьурай кӀвачихъ чи КӀирийрин хуьруьн делегациядиз эвернавай. Амахан муаллимдиз еке чухсагъул лугьузва за, кьегьал рухваяр авайди лезги халкьдихъ. Амма ада чӀугур кьван зегьметар, ада шумуд йисуз вичин гьа кӀвалах кьилиз акъудна, къе вичин сагъламвал хъсан туш, вичиз Аллагьдикай куьмек хьуй, вич рикӀел гьамиша алаз. Чун фейивалди чаз гаф гана, КӀиридай атана лагьана гаф гана. Зун башламишна фена трибунадихъ рахана. Дуьз лагьайтӀа, я заз директор авачир, я садани авачир, килиг вун рахадай. Ну, рахана зун. Рахана, кӀвалахар куьтягь хьайила, зи патав кӀватӀ хьана яш хьанвай уьзуьн инсанар зи вилер кьаз теменар гузва. Вун гьинай я лугьузва? За лугьузва, зун КӀиридай я. Я бала, лугьузва, ваз и чӀал гьинай чир хьана лугьузва. Я лугьузва. Им суал заз куьне гузвай, бес зун лезги тушни, лезгидиз лезги чӀал гьинай чир жеда? Я чан бала, чи ихьтин ван амай тушир лугьузва. Вун инихъ-анихъ, зун ихьтин са жуьредин вучиз пара ван амай туш, и кӀвалах куьн патахъай шагьидвал ийизва. Чи миграционный процессар дагълара, аранриз эвичӀай вахтунин къене чи чӀалаз хьанва еке таъсир ганва, чӀал зайиф хьанва. Гзаф чкайрал рахазвайбур урус чӀалалди. Бес чи хайи чӀалан гуьрчегвал, хайи чӀалан везин, хайи чӀал, ваз дидеди лайлай я, чан бала лагьай, икьван ширин чӀал им къе ажизрун, им зайифрун, идаз сикӀ ятӀани са жуьреда килигун лазим къвезвач. Инал чи депутат Гамидуллагь Исмаиловични ацукьнава, Кьасумхуьрел гьам алаз иштяди, урус чӀалални завай лазим къайдада рахаз жезвайди я, Махмуд Бакировични ацукьна, специально зун рахана чи лезги чӀалалди. Вучиз лагьайтӀа вири Расул Гамзатов Японияда авай чӀалал рахана, переводчикар Москвадай тухвана, зун зи чӀалан патриот я лагьана. Сразу лагьана, адан синхронный переводчик заз лагьана, ада вуч лагьанвайди ятӀа. Ада вуч лагьана? Ада чи лезги чӀалалди экъечӀна медениятдин югъ тир Кьасумхуьрел лезги чӀалал рахана. Инал зи дустунин хва Нариман Шамсудинович ацукьнава. Ша чна адаз вирида лугьун: баркалла, Нариман Шамсудинович, и приветствовать. Вичи гьакьван рикӀин дериндай чӀалаз къимет гуна ва чӀал вилик тухунин, лезги халкьдин кьадар кьисметдин патахъай гьакьван агалкьунар, гьакьван вичин къуватар эцигна къазанмишна карда. Вун лезги халкьдин бажарагълу хва тирди йикъан Нариман Шамсудинович тестикьарзава, вун гьадахъ галаз сад хьиз чӀехи алимни я, чна вавай еке кӀвалахар гуьзлемишзава. Еке кӀвалахар гуьзлемишдайди а касда, низ тӀебиатдин патай гьабур бажармишдай мумкинвилер ганватӀа. Гила инал ацукьнава чи институт-школа регьбер, чи гьуьрметлу Гамидуллагь Исмаилович. Гьадахъ элкъвена рахаз кӀанзава са шумуд месэладин патахъай. ЧӀал хуьнин, чӀалаз гузвай къиметдин ва гележегда гьабур гьикӀ чи арадай акъудна чна ибур ийидатӀа. За лугьузва гьа, кьилин месэла Фейзудин стха раханвай месэла я, чун абур веревирд хъийида. Гамидуллагь Исмаилович, а программаяр туькӀуьрдай вахтунда ктабрихъ галаз килигзавай вири патарихъай декъетдивди кас хьунухь лазим я. Куь институтда гьам аваз за чида. Зи вуч лагьайтӀа куь институтдихъ галаз алакъавайди. Зун кьве ктабдикай рахана. 10 лагьай классдин чӀалан ктаб. Абур 10, 11 авайди ма, зун 10 лагьай классдикай рахазва. Ва вад лагьай классдин чӀалан ктаб. Абур программайрихъ галаз, абур сятерихъ галаз икӀ ахтармишнавайбур яни, тушни? За университетда кӀелдайла авай спецкурсар, 10 лагьай классдин фонетикаярни, ибараярни, словосочетаниярни вири туна гьана. Муаллимдин жезва ийир-тийир. Ибуруз вуч ийидайди? Ганваз са сят. Ина адаз икьван материал авайди. Им гьи къайдада гузвайди? Идаз вуч ийизвайди? Вад лагьай классда мана авай масада кьве сятер кӀвалахар туш абур. Муаллимар мажбур жезва литературадин са сят ахтана, языкдиз хтана, государственный вичин хиве авай везифа кьилиз кьуниз. Ибур вучиз икӀ жезвайди? Ибуруз вичин талукь тир сятерин программадин соответствие сят ибур вучиз? И кӀвалахри гузвайди язва чӀалаз кьецӀ. Идалай алава яз, вун инал хьунихъ галаз алакъалу яз, заз къарагъиз кӀанзава ихьтин месэла. Школада 35, 40 аялдив агакьна паталай хтанвай жезва аялар. А аялар секиндиз партада ацукьнавайди я. Я бала, вуна гьинай хтайди? Махачкъалада, Среднеазиатский регионда, масана, масана. Бес вун лезги, лезги хуьруьз хтанва, гьикӀ ийида, вуч ийида, зун зи 50 минутда тарс гузвай кас я. Ваз индивидуально инай атун са кьадар кӀвалахар авуна кӀанзавайди. И 45 аял гьихьтин кьисмет жезва, значит, Исмаилович, Гамидуллагь Исмаилович. Ибуруз куь къаришмишвал садра мад хьанвайди чи активитар. Абуруз индивидуально хутахдайдини, абуруз авачир кьве сят гудайдини. Сятер нубатсуз кӀвалахриз гузвайбур школар ацӀанва. Са классда кьил тур вахтунда са еке итим аялдихъ галаз куьлуьтар хразва. Я юлдашар, куьлуьтар хурун вучтинди, абур ни лугьузвайди алакъа, абур ихьтин редкий случай музей эцигдай къайда я. А чӀалал лугьузвай сятер авач, за тӀалабзава кӀвалахдиз фикир гун. И аялрин кьисмет гьихьтин жезвайди ятӀа определить авун. Чна гъилералди чӀалакай рахаз, патриотизмдикай рахаз, маса месэлайрикай рахаз, инай атӀуз ибур икӀа ракъур тийин. Мад учителдал вучиз ятӀани кесиб учитель тӀвар акьалдарна. Просто регьят лазим я гьабуруз, гьам чи гуз, гьабурухъ галаз кьейни ацукьнава, и хизанар галаз, и ватан патал, аялар патал, гележег патал зегьмет чӀугвазвайбурухъ. Учитель къаматдин къведай са къаматни авай туш. Учитель гьамиша вич обществодин дестек яз хьун авурди я, амукьун ийиди я. Учитель акьалтзавай несилдиз гузвайди дерин чирвилер ва тербия. Ихтилатар телевизорда, ибуру вичи баба гьина ятӀа ахтуда гила лугьуз мукьвал исполняющий вичин везифаяр Абдулатипова, ам жагъанва чкӀан лугьузва, самбар раздувать хьанва, штатар авазва, гьабур атӀана, хкажнавани духтурризни, рекьимир це гатфарни, когда на вуж атӀузвай, вуж элязавай, а система мус кар касвайди. Ибур лазим кӀвалахар туш. ЧӀалан муаллимриз квез гун лазим я 15 процент. За инал ихтилат авур вахтунда, за инал ихтилат авур вахтунда зи захъ галаз са университетдин кӀелай Гьажимурадов Абдулрашимахъ галаз, агь лагьана, вилерай цӀаяр атана лагьана, судра дуванра, я стха, им постановление, им закон, им къанун, им авай туш лагь, им авай туш. Им аваз хьайила, я стха, идан 15 процент ни незва, вучиз незва, на каком основании? Чна ацукьна администрацияди 20 000 къачузва, 50 000 къачузва, 6-7 000 манат муаллимдиз гузва. И вопросриз тӀалабзава фикир гун. Идалай алава яз чун чӀалакай рахадайла, самбар гьалтзава чал газетра, журналра ошибкаяр республикадин дережада ава. И кӀвалах заз кьетӀидаказ лугьуз кӀанзава Самур журналдикай. Адаз корректор авай тушни, ам гьикӀ акъудзавай затӀ я, ам гаф цӀацӀиз акъуддай къайда, кхьидай къайда муькуь чизвай тушни, ихьтин материалриз халкьдин вилик эцигун дуьз туш. Республикада акъудзавайди адаз вичин лазим къайдадин орфография, грамотность вири хьана кӀанзавайди. Зун инал раханва са жуьре, Фейзудин стха, куьне авунвай ихтилатриз, а чӀалак садлагьана хкуьрайла, ам гьахьтин са жуьредин адаз элкъведайди. ЧӀал чна хуьн, ви фикирдихъ галаз разивал гуз, мад компетентный инсанар ацукьна, кӀватӀ хьана, вичин лазим дережада аваз и кӀвалах кьилиз акъудин. ЧӀал вуч вилик физвай затӀ язва, чӀал вуч чан алай затӀ язва, чӀал чи девлет язва, чӀалал еке-еке зурба итимар, инсанар раханвайди лезги чӀалалди, къе чаз адаз маса рангар яда, ада автобусра, рекьера, хуьрера гьалтайла просто гьакьван ихьтин са чӀуру фикирар къвезва гьа, са чӀалални дуьз рахаз чӀалан ксарикай. Чун жен чи чӀалан сагьибар. Заз рахунар авазва, заз инал ацукьнавай дишегьлияр, дидеяр, вахар, куь кӀвалера хьана кӀанзава къенивилер, куь аялри куь рикӀ шад авурай, квехъ агалкьунар хьухь, куь кьилел алай ясар сагъ хьуй, инал ацукьнавай дагълар, итимарни. Чи чӀалан мягькемвал мад вини дережадиз акъатрай, гьакӀни зурба истисмарчивилин политикайрик акатнавай лезги халкь сагъ хьуй, агалкьунар хьуй, къени хьуй. Анжах Гаф гузва Гьажимурадов Абдулрашид Гуьлмегьамедовичаз, Муьгъвер школа муаллим. Конференциядилай вилик конференцияда иштирак авунва республикадин сергьятда. А конференциярал виликамаз программа затӀ хьайи вахтунда рахаз, рахунар туькӀуьриз, са бубат къайдадик кутаз регьят жезвай. Ина гьам тахьуниз килигна ганвай информацияда са гъвечӀи ихтилат я лагьана гьазурвал гузва и жуьреда. Чун гъавурда акьазвайвал, лезги вичин чил, вичин чӀал, вичин жуьредин ацукьун къарагъун яшайиш авай халкьдин тӀвар. Ва я а халкьдикай сад я лезги. ЧӀал, им ада вич хьтинбурухъ галаз алакъа хьунин тадарак я. Лезги чӀал, чи конференциядин тема, ам авай гьал ва вилик финин мумкинвилер. Гьа идаз килигна за гьазурнава ихтилат. И конференциядал къачун лезги чӀалан пешекарар, чи чӀалан куьмекдалди чи акьалтзавай несилдиз чирвал гузвай муаллимар ва ам чпин кеспидин сифте игьтияж тир зарияр, лезги халкьдин хабаррин такьатрин векилар, гьакӀни алай месэладиз чпивай куьмек гуз жедай маса ксар кӀватӀ хьанва. Ина ихьтин маса ксарикайни квез чизва. И Нариман муаллимдин тӀвар кьаз жеда, сагърай вич, рази я, халкьдин суьгьбетдин хьтин тӀвар кьазва. Вучиз гила ибур кӀватӀ хьанвайди? Чи чӀал авай гьал вичиз вири аквазва, писни хъсан кьатӀузва, анжах гила кӀвачел акьалтзавай, алукьиз тахьарзавай кстах аялдиз ухшар хьанва. Чаз чизва хьи, ихьтин амалриз абур дерин регьят хьун патал азадвални гегьеншвал, гьакӀни ачух майдан герек я. Авани чи чӀалаз вилик фидай, дурум лугьуз кӀвачел акьалтай мумкинвилер? Ава. Амма абурукай чна менфят къачузвай ксари сифте абур кӀватӀна, веревирдна, гуьнгуьна туна менфят къачун лазим я. За генани умудзава хьи, гьавиляй чун инал кӀватӀни хьанва. Дидед чӀал чирунин система дибдай алай вахтунда дегишни кӀанзава. Эгер чун атӀа 40 лагьай йисара авай гьал ва къенин югъ сад садав гекъигун хьайитӀа, чаз а вахтунда урус чӀал чир хьун чарасуз тир. Гьа кӀвалах себеб я чи урус чӀалан, лезги чӀалан сифте акъуднавай словардани хейлин гафар, урус гафар, гьа культура, месела, культура, а паталай трактор, месела, трактор, комбайн, комбайн, ихьтин переводар гзаф ава словарда. Вучиз чаз а вахтунда урус чӀал чир хьун чарасуз тир, чун яшамиш хьун патал, чи кьил хуьн патал, гьич тахьайтӀа. Къе а девир яз амач. Аялриз дидед чӀал чирунин карда школайра кӀелзавай аялрин дидейрихъ галаз тайин кӀвалах датӀана тухун лазим я. И кар чахъ къе саки авач. Чахъ авай педобществоярни амач, терг хьанва. Школадинни родителрин алакъаяр саки атӀанва лагьайтӀа жеда чикай. Талукь тир вахтара тухузвай собранияр чна тухузва, а собранийризни гьи школадиз чун фейитӀани, гьи аялри хъсан кӀелзаватӀа, гьа аялрин диде-бубаярни гьана иштиракчияр жезва. Ам куь кӀел тийизвайбур аниз къвезвай туш. Абурухъ галаз кьилди кӀвалах чна ийизва лагьайтӀа, а кӀвалахни чалай алакьзавач, ийизвач. Школайрин тӀалабунар аялривай ийизвай гзаф я. Гьавиляй чӀехи классра вири тарсарай гьар юкъуз гьазур жезвай аялрин кьадар тӀимил я. Куьн дуьз уьлуьгъ килига, гьар са классдин руководитель ва я тарс гузвай муаллим гьа аялрихъ галаз чпихъ галаз куьне ихтилатар ая. Аялар икӀ куьне курс къвезвач. Тарсарин кьадар эгер 18 йис тахьанвай касдиз производстводиз фейила, инлай вилик вахтара майишатда кӀвалах ийидай вахтунда сятерин кьадар тӀимиларзавайтӀа, гила чи аялриз ругуд-ирид сят нагрузка жезва. Генани чун исятда эцигзавай месэлайри, месела, куьтуьд хразвай, адаз куьтуьд хразвай, и тарс чирунин рекьяй, месела, са сят артух хъийила, чна аялар генани нагрузкада твазва. Заз чидач, маса специалистри, пешекарри гьихьтин фикир и кӀвалахдиз ийидатӀа, гьихьтин къимет гудатӀа, иниз чна вири патарихъай алцумна фикир гайитӀа хъсан я. Пешекар пешедал рикӀ алай дакай хьун герек я. Чун пешекарар я лугьуналди вири муаллимар, вири чпин къуллугърал алай ксар дуьзвилелди са патахъай къимет гун хьайитӀа, чун а дережада авач, гьуьрметлу юлдашар. Я зунни авач, залай тариф ийизвач инал. Зазни гьар са даха вичин кимив дережада. Чна жезмай кьван и кардиз фикир гана кӀанда, гьар вичин чкадал кьун патал. Аял школадиз къведалди школадихъ аялдин дидедиз чирвал гунин система арадал гъун лазим я чна. Чаз исятда санай, месела, куьч хьун дагъларай аранриз, месела, авудунин кардихъ галаз алакъалу яз, хейлин дидеяр чеб рахадай вахтунда абур чпин нугъатдин гафаралди или сивяй гафар акъудунин кӀалуб гафарин са тӀимил кьван терсина акъудзава. Гьа терсина чӀал кьунвай аял я пакагьан вири школадиз къвезвайди. Ихьтин аялдихъ галаз кӀвалах авунин система чахъ авач. Чна инал фикир авун лазим я. Чун ватандашар тир, Россиядин Федерацияда чи хьтин чӀалар цӀудралди кардик ква, амма абурун барабарвал авач чӀаларин. Сад вилик, сад гуьгъуьна жезва. ГьакӀ урус ва лезги чӀалар эгер чна ибур кьвед гекъигун хьайитӀа, сифте классдиз къвезвай аялди кӀелзавай тарсар гьа программайрин бинедал аваз, чна и кӀвалахдиз фикир гайила, урус чӀалалди чи аялри гзаф кьадар тарсара кӀелзава, лезги чӀалалди тӀимил тарсара кӀелзава. Чун аялар гьазур тушиз. Лезги чӀалай акъвазнавайбурни бюджет лугьузва чаз Москвади гузва, муаллимрин пул, гьана къвезвайди Дадазиралай, ам республика я. Москвада ава. Классный журналра эцигдай къиметар гузвайди исятда 5 баллдин къиметар. Гьакъикъи чирвал къалурдайбур жезвач. Тарсунихъ галаз товар аялдин гьевесдал къалурзавачтӀа, аялдин къимет гузвач. Ина лагьана, абурухъ галаз индивидуальный кӀвалах, месела, бегьем жезвач и так далее, и так далее. Ада са шегьерра хкиз гьахьтин аялар хуьрера кӀелиз медаларни къачузва. Лезги чӀални выступление школайра. Маса муаллимрин патани хьайи я. Гьадаз талукь язва лугьун, сад лагьайди заключение язва лугьун, зегьметдиз гьелбетда лайихлу къимет гун лазим я. Муаллимар гьич дакӀар гузватӀа, атӀа гараж кузвайди гузва 30 манат. Ну, приблизительно, ну, и бюджетда, и фаркь ава гьана. Ну, и кӀвалахдиз артух фикир гун жезвай хьиз гудач, дидед чӀалан месэлайрив гьар са чӀалперес ва халкьперес кас дикъет гайиди. Вичи дидед чӀалакай менфят къачуни ва адаз ийизвай маялди къалурда. Инал хьайи гьам университетда авай, гьамни и кӀвалах ийизвай школада авай зун, чун чавай кьакьан, чаз икӀ чун икӀ рахазва икӀ, ам къачуна кӀвалахдиз рехъ гузва. Вучиз? И кӀвалах районрин газетрини авазва, икӀ са шумуд газетдиз. Гьам Сулейман-Стальский районда ава, Макармагомедовский районда, генани гзаф ава, интервьюяр гузва урус чӀалалди, лезги газет. Им вуч лагьай гаф я? Авай са республикадин газет гузвачни. Хьана кӀанда гьелбетда, виридалай михьи хьана кӀанда, ам чи дамах я, ам чи кьиле винизвал я, вири патахъай. Анжах гьанани ихьтин кимивилер авай жезва. И кӀвалах. Хейлинбуруз таниш я и таблицада. Вилик лугьузвай кьве жуьреда. Актив падеждин, секинвилин падеждиз килигна дегишзава существительное. Ва гила цӀийи учебникра тунвай вад склонение. Ибур вири са таблицада дуьз къвезва. Са таблицада. Герек жезвани чаз вад таблица или сад? Ша чун икьван и кичӀезра виз яшамиш тежен, чна чи рикӀе авайди лугьун, хъел татана, бейкеф тушиз, жуваз ийизвай замечаниярни кьабулин. Эхь, дуьз я лагьана, туькӀуьр хьиз алахъин. Ва масадазни чна туькӀуьрунин кардик къенин кӀвалах ийизва. Мад инжиклу хьанатӀа багъишламиша, чухсагъул, я куна. Чухсагъул. ТӀалабда лугьузвай гафар агудна лагьана регламент ама, чун геждал ацукь тийидайвал. Гаф гузва Жамалов Жамал Гуьлахмедович, Лукарин школа муаллимдиз. Гьуьрметлу стхаяр-вахар, и чи чӀалан месэладин патахъай рахунар гзаф хьанвайди мадни хъжеда. Вучиз лагьайтӀа исятда авай гьал чи чӀалан гзаф зайиф тир. Зайиф хьунин кӀвалахни ам я хьи, инал исятда рахай Абдулла стхади лагьайвал, чна сифтедай урус чӀал чирунин гьавалат хьана, жуван чӀал рикӀелай алуднава. Бязибурувай дуьздаказ рахаз хъжезмач. Зи рикӀел са кӀвалах хкведа, автобусдиз хъфидай вахтунда жегьил гадаяр проходда автобусдин рахазва, зи са исятда келем ван зи и жегьил гадади лугьузва, вуч разница ава. За лагьана, яда лагьана, а разница лагьай гаф лезгидалди лагьайтӀа жедачни лагьайла, ам гьикӀ лугьудайди халу лагьана. За лагьана, ваз тарс гайи муаллим вуж я лагьана, за лагьана, хер гьадакай хабар яхъ. А зи кӀвале са жегьил итим ацукьнава, гьада лугьузва. А гаф заз чидач ман халу лугьузва. Яда, разница лезги чӀалалди тафават лагьай гаф я. Им вирида ишлемишзавай гаф я. Куь рикӀелай вучиз алатзавайди? Заз идалди лугьуз кӀанзава хьи, чи чӀал квахь тавун паталди гьар са касди чи чӀалалди акъатзавай газет, ктаб, журнал, ибур кӀелна кӀанда. Абур литературный чӀалалди кхьенва. Инал докладда Фейзудин Рамазановича вичин фикирар лагьана лезги чӀалан къайдаяр туькӀуьрун паталди. Гьелбетда, чӀал вилик физвайди я, чӀал дегиш жезвайди я, чна идаз къачун хьайитӀа, Кьуьчхуьр Саидани, Етим Эмина кхьенвай чӀаларни, исятда Байрам Селимовани, Ханбиче Хаметовади кхьизвай чӀалар чи чӀалай тафаватлу я, абур виликди фена. Ну, ада вичин къурулуш лезги чӀалан 100 йисаралди садаказ амазмайди. За чир гьалда, лезги чӀалан къурулуш хуьн паталди, лезги чӀалан литературный диб хуьн паталди Гьажибег Гьажибеговакай, Мегьамед Гьажиевакай, Ражидин Гьидаятовакай хабар кьун кӀанда. Гьа гьабурун илимдин ахтармишар, гьабуру къалурнавай орфографиядин, литературный чӀалан грамматикадин ва маса месэлайрин кӀвалахар чна гьабур хвена кӀанда. Вучиз лагьайтӀа абур диб, абур къачунвай литературный чӀалан диб я. Етим Эмина яратмишнавай лезги чӀалан диб я. Гьелбетда, арфари сесер къалурна кӀанда. Дуьздаказ ишлемишиз жедайвал хьана кӀанда. Чна артухан арфар арадал гъайитӀани жеда сес къалурун паталди, я тахьайтӀа авай арфар ишлемишна кӀанда гафара гьа сесер акъудун паталди. И месэладиз илимдин бинедаллаз дуьздаказ кӀелна кӀанда. ЧӀал дегиш хьунин месэла чӀалал рахазвай халкьдивай аслу я. И кардиз шаиррини, писателрини, журналистрини куьмек гузвайди я, абуру чпин еке пай кутазва и карда. За чир гьалда, исятда чна рахазвай лезги чӀалан гзаф кьадар чӀуру кӀвалахар чаз чи чӀалан диб дуьздаказ чир тахьунилай я. Юлдашри нугъатрин формаяр, къайдаяр ишлемишиз дегишвилер тваз кӀанзава. АкӀ дуьз жедач. Инал Фейзудин Рамазановича лагьанва ягъун лугьудай гаф. Ягъун глагол язва, а буйругъдин наклонениеда ягъал кӀанзава. Ягъа ва. Я ава. А у лугьудай гаф. Месела, Муъминат лугьузва чна, ваъ лугьузва чна. Эхь, ваъ. Инал твёрдый знак урус чӀалай къачунва, ам ишлемиш тавуртӀа, чна дуьз казан сес акъудиз жедач. Гьа ихьтин месэла я, за чӀуралди илимдин бинедаллаз фикирна кӀанзава. Гила заз лугьуз кӀанзавайди, гуьжуьналди чӀалан къайдаяр дегишарун четин месэла я. Вучиз лагьайтӀа халкьди ам кьабулдач. Исятда за лагьайвал, чи писателри, шаирри яратмишзавай гафар, абур четиндаказ арадиз къвезва. Месела, мураккаб лагьай гаф заз уже эхиримжи вахтара ван хьайиди я. Бязи маса гафарни авазва, итим жуван лугьудай гаф. Гьамани гьи мукьвара заз ван хьанвай гаф. Даже заз сифтедай чир ийида чна абурун метлеб вуч ятӀа. Гила словарь акъатнава. Чи машгьур алим Гуьлмагьамедова пуд томдикай ибарат тир лезги чӀалан словарь акъуднава. Гьа словардин бинедаллаз чна школайрани кваз тарсар гана кӀанда, гьам ишлемишна кӀанда чна гьахьтин словарар. Орфографиядин словарь школайра. Гзафбуру вообще библиотекара орфографиядин словарар, гьахьтин хараяр эцигна амаз, тӀурна хкун тавуна. Абур аялрик гузвач, аялрик ишлемишиз гузвач. Дижин посёлокда пуд телестудия ава. Лезги гаф гваз гьана ван къведач гьа пуд студиядани. Аниз посёлокда яшамиш жезвайбур виридаз я. Тек бир маса миллетдин халкьар, инсанар я. За чӀуралда гьукуматдин кьиле авайбуру са жуьредин къарар кьабулна кӀанда, гьа кьилдин ксарин телевидениейриз са жуьредин куьмек гудайвал, дидед чӀалалди гьана передачаяр, дидед чӀалан авторитет хкажун паталди, гьахьтин чи медениятдикай, эдебиятдикай передачаяр тешкилдайвал. Рекламаяр гуда, инавачир, герек авачир сериалар къалурда, а чи халкьдин культурадикай, аникай са рахун рикӀини жезвач. А вири халкь гьизятда югъни хьайивалда сукни телевизордиз килигзавай. Ихьтин месэлайриз фикир гана, за инал куьтягьзава. Сагърай. Чухсагъул. Чухсагъул. Гьуьрметлу докладчикар, гаф гузвайбур. Мад сефер тӀалабзава, гаф агудна, вахт авачир, гзафбур ава кӀанзавай, рахаз кӀанзавайбур. Агудна, жем авуна гаф лагь куьн, мурад-метлеб. Гьамани чи чӀалан терефрикай сад я, жуван мурад лугьуз хьун. Исятда гаф гузва Жаватов Эшреф Керимовичаз, юкъуз парахни къалжугъ. Гьуьрметлу вахар, стхаяр. Чи чӀалан даягъар. Квез кӀвалахрин къене рикӀе галкӀар хьун зи мурад я. Къе Фейзудин Рамазановича фикирзавайна, акьулзавайна, и кьил кутур месэла алай, ам лап важиблу месэлайрикай сад. Чи инал гзаф юлдашри хъсан фикирар авуна. Рахунар ийизва, гафарик гъалатӀар ишлемишна, ишлемиш тийизвай. Къенин месэла адаз талукь туш. Къенин зи чи чӀал квахьда, чӀал гьикӀ хуьдатӀа, гьадаз талукь мярекат. Чаз виридаз аквазва, чна хизанра кӀвалахзава, аялар ава чун, хтулар ава. Ихьтин гафар ишлемишзава. Кьве чи гафар, телевизор ава, гьана ава, шнава, гафар. Гьадалай чна кьилин месэла, чӀал гьикӀ икӀ хуьзватӀа, чӀал артмиш хьайитӀа гьадаз. Агъалатир патахъай ам еке гьуьжетар алай месэла. Инал са-кьвед месэла алайди. А патахъай жуьреба-жуьре фикирар ава. Са инал рахай юлдаш лугьузва, нугъатар акъатзавач. Нугъатар галачиз лезги литературный чӀал вахчуз жеди туш. За ваз 100 гаф къвезва, мисал, ну, зун, оборотном металле. Гьахьтин гафар ава, Куьре нугъат авачир, муькуь нугъатар ава. Однако гьа Куьре ана ишлемишзавай алетар. Алетар тӀварар чаз садаз чизвач. Ихьтин кӀвалах. ЧӀал вучиз квахьзава, вучиз и гьалдиз къвезватӀа чна, себебар ахтармишна, чӀалан идараяр ава. Ина, я стха, лезги чӀалал куьтягь хьун вахтунда лезги передачаяр я. Ава? Радиояр эсиллагь амач, лашкар амай районра аматӀа, чи районда радио лагьай шей амач. Муькуьда гьафтеда са сефер гузвай передача ава Исамудина. Вахтар ва инсанар. Квез, куьне вирида за чиз иштягь аваз килигзавайди. Са Исамудин вуч лайихлу кас, са тухузва. Амма интервью къачузва, къалурзавай инсанар, рахазвай формат. Сад урус, сад лезги, сад какурди, сад лезги. Ихьтин вахтунда вучтин тербия къачузва, яб гузва аял, аялри килигзава передачадиз. Абуруз интересно, ма жуван хайи жемятдикай са хабарар хьун, яб гузва. Авач, и йикъара куьне килигзава, Шамил, Шамил, интервью къачузва. Тек са гафни авай, авай. Тек са гафни, урус гаф тунач жи рахазва. Жи алимар рахазва. Ну, просто алим лугьуз лагьана вижа къвезвач. Лугьуз жедач. Гьам Анкара, урус лугьуз. Идан чуьз. ЧӀал квахьиз майилвал. Москвада муаллим лагьайвал, 25 агъзур мажиб къачузва ставка. Эшреф Примович, чна мажибри ам кьван чна, ша чи анал хквен, куьзнет хьуй просто. Мажибар. Чавушиз исятда хъфизватӀа. Чна шей суханников, я не знаю. Заз виридаз ийизвай кӀвалахда гафар, чан сагъ, гележег сагъ. Чан сагъ. Чан сагъ. Гаф гузва Эседуллаева Нафисат Башировнадиз, Дербентдин педколледждин лезги чӀалан муаллим, филологиядин илимрин кандидат. Хьайидакай мад сеферда. ЧӀем гзаф хьуналди ашдин тӀям чӀур жедач, лугьудай халкьдин мисалда. Якъин я, дидед чӀалан яргийрикай гзаф макъалаяр кхьизва Лезги газетдиз, рахунар, суьгьбетар жезва дидед чӀалаз талукь тир мярекатра. Гьелбетда, ихьтин мярекатри гьар са дидед чӀалан парда кӀвалахзавай мугьман чпик шадрин гьиссер хтада, дидед чӀалал верцӀи ийида. Инглисрин са драматургди кьатӀайвал, заз уьмуьр цӀразвай шем туш. Ам зи гъилиз са легьзеда атанвай чирагъ я. Заз ам къвезмай несилрал агакьардалди, адал мадни къатиз ишигъ гуз тазва, таз кӀанзава. Алай йис Дербентдин педколледждин еке суварин я. За, чи педколледждин 90 йис тамам жезва. Буюр, чи суварик. Фагьум, фикир авурла, яшар тӀимил туш. Инсандихъ эцигайтӀа сагъламвилин жигьетдай ам зайиф я, къуватсуз я лугьуз жеда чавай. Амма Дербентдин педколледждиз вил вегьейтӀа, гекъигун исиллагь виже къведач лугьудай чкадал къведа. Педколледждин гьаятдилай, вахтдилай, еке майдандилай башламишна, къенепатан шикилар, акунар аннамишайла, тухузвай мярекатрин сан-гьисаб кьурла, тарсарин жуьреба-жуьревал фикирда кьурла, педколледж Дагъустандин Республикадин авай махсус чирвилер къачузвай дайрайрикай са илимрин кӀвал я лугьуз жеда. Дербентдин педколледждиз за бахшнавай эсеррай цӀарар: Лайихлу тир авай тӀварар, бахтлувилик ахъа варар, шумуд муаллим авай устӀар, чи халисан ватан я вун. Гьакӏ Россиядин сергьятради Дербентдин педколледждин кӀваликай малум я. ЦӀинин кӀелунин йиса педколледжда кӀелзавайбурун кьадар 1200-далай гзаф я. Сифтегьан 1041 студентди лап хъсан къиметралди, 250-далай вини студентри кьудар-вадар аваз кӀелна. КӀелунин девирда студентрин гзаф вахт практикадал гьалтзава. Практикадин тарсарай кьилдин декьикьайрин бен. Вун къе заз бегенмиш хьана. Чухсагъул, Гъуланаз, кӀел хуш я. Керимаз гаф авач, еке шиир хкяна чирнавай. Куьн Эминадин хатӀарин гуьрчегвилиз килиг. Чан ширин, дуьз ацукь. Вири и нетижайри тербиямишунин карда халкьдин мисалда авайвал, аял кьепӀинамаз, дана епинамаз лугьудай мисалдин гъавурда чун дуьз тазва. Фикирдиз куьмек гуз къвезва лезгийрин алим Алкьвадар Гьасан-эфенди. Акьуллудаз бес жеда са ишара, акьулсуздаз Инжилдини куьмекдач. Параз хъсан къуллугъайда лап пара, кӀватӀдамайва темпелдиз бахт хъуьредач. Педколледжда 548 кас кӀвалахдик ква. Коллективдиз регьбервал гузвайди ва кӀвалахунин, кӀелунин карда къулай шартӀар яратмишзавайди вичихъ зурба бажарагъвал, алакьун, савадлувал авай муаллимрин муаллим Гьажиагьмед Бегович Къазиагьмедов я. Алай аямдин мектебдин проектдиз тестикьарзавайвал, тарс тухунин лишанрикай сад аялдик шадвал кутун я. РикӀел хкин Етим Эминан шиир: Дуьньядиз ракӀин нур, хупӀ ярашугъ я. Ихьтин цӀарар атайла, аялдик шадвал акатзава, аялдин гуьгьуьл хкаж жезва. СтӀал Сулейманан гатфар шиирди субутарзавайвал, зегьмет чӀугуни чи кӀвалах, тарс гун, классдай къеце кӀвалах тухун, зегьмет чӀугунин нетижади чи чӀал вилик тухуда. СтӀал Сулейманан шиирда авай цӀарариз фикир гун. Урус чӀалал рахаз ну-ка, сегодня работы много, надо лучше хлеб, мука, корову, масло, молока, вавай чириз фу авай чка, кӀватӀ жеда ви варцел гатфар. Дербентдин педколледжда гьар са дердидиз талукь, дидед чӀалан тарсариз талукь майданар кьиле физва. И майданрал инсанрик, аялрик, студентрик шадвал акатзава, суварик атанвайбур гьейранарзава. Ша чун ихьтин гуьзелвилин къайгъуда жен. Къуй куь къенел гатфар квай. Квез чухсагъул виридаз. Чан сагърай. Ярали Алиев чаз, Юждаг университетдин профессор, чи машгьур албанист. Играми хъуьрер, Заз кӀанди хьи, вирида лезги чӀалал рахазва, заз кӀанди хьи, зун гафарни лезги чӀалал жен. Анжах куь разивилелди за кӀанзавай гафар заз русчал лугьуз кӀанзава. Заз кӀанди хьи, има лезги чӀалаз гьуьрмет тавун хьиз чна кьабулмир. Общеизвестно, что любой язык подвергается изменениям. Основными причинами этих изменений являются контакты и взаимовлияние между языками. Вступают в контакты соседние языки или же языки переселившихся народов с автохтонными местными языками. При таких контактах изменение или сохранение языка зависит от культурного уровня носителей контактирующих языков, наличия письменности, субстратного или суперстратного характера языков и так далее. Следовательно, судить о состоянии определённого языка без изучения исторического фактора его развития представляется невозможным. Чтобы установить изменения в лезгинском языке, мы должны знать, каков был лезгинский язык со всеми его диалектами и говорами 200 лет тому назад, 500 лет тому назад, 1000 лет тому назад. История лезгинского языка до сих пор не исследована. Как показали наши исследования и расшифровка древних письменностей при помощи лезгинского языка, выявилось считавшиеся мёртвыми пеласский и этрусский языки. Они оказались родственными современной лезгинской подгруппе кавказской семьи языков. Это позволяет не только ознакомиться с фонетикой, морфологией и грамматическими особенностями древних языков, но и пересмотреть современный лезгинский язык с другой, исторической точки зрения, выявить в нём окаменевшие морфемы и проследить за другими изменениями, происходившими в нём в течение нескольких тысячелетий. Каково состояние современного лезгинского языка? Даже беглый просмотр словарей лезгинского языка показывает неоправданное обилие персидских, арабских, тюркских и русских слов. Почему-то, если какое-то слово имеется и в азербайджанском, и в лезгинском языках, то оно считается тюркским. Армяно-лезгинские параллели считаются армянского происхождения, русско-лезгинские параллели — русского происхождения. Если учесть, что кавказские албанцы — многовековые соседи с персами, наши предки тысячелетиями жили в соседстве с семитоязычными народами, то сегодня трудно определить, какое слово перешло из лезгинского в персидский, арабский языки или наоборот. Тогда почему их без разборки надо приписать к персидскому и арабскому языкам? Тем не менее, нельзя отрицать, что в лезгинский язык вошли слова персидского, арабского, тюркского, русского и других языков. Есть объективные причины, не зависящие от воли самих носителей языка, приводившие к изменению языка порой до неузнаваемости. Но, с другой стороны, должны быть и другие силы, противодействующие этим изменениям. Основная задача этих сил заключается в сохранении самобытности языка. Ведутся исследования на государственном уровне по сохранению языка. Вот эти два противоположных действия, объективные изменения в языке и умышленное сопротивление этим изменениям, составляют основу развития языка, так называемая борьба и взаимосвязь противоположностей. Иностранные слова русского языка, такие как аэроплан, пилот, стимбот и другие, заменены исконно русскими: самолёт, лётчик, пароход и так далее. Иностранные слова азербайджанского языка: фамилия, тайяре, нумре и другие, заменены исконно тюркскими: soyadı, uçaq, say и так далее. А почему-то у нас нет такого отношения к родному языку. В Баку издан орфографический Чиз амукьзавач. Чна чи чӀалан умуми лексикадиз куьгьне вахтунин нубат рушни словарар хкайтӀа хъсан. Им чӀал вилик кьулухъ жедай са хел я. И месэладин жигьетдай Бакуда акъатзавай газет авур са гур макъала акъатзавай. Гьа газетди еке кӀвалах тухузва, чна интернетдани кӀелзава, аквазва. ГьакӀадни лугьуз кӀанзава заз. Чи къелемдин кхьизвай са цӀийи гафар кхьизва, амма са акьван чаз малум жезвач. Гележегда гафарганди кутуна кӀанзава чна куьгьне, лап къадим ва цӀийи гафар. Месела яз икӀ, писателрин кӀелзавай чӀавуз аквазва хьи, повесть, гьикая кӀелзавай чӀавуз, са шумуд ахьтин гаф гьалтзава, санани вуч хьтин гафар хьи, амма словарь ахъай, ана аваз а гафуни мана гьатзавач. ГьакӀ хьайила са шумуд вичелай гзаф авазва ахьтин, за кӀватӀнава, исятда са шумуд ама: кӀапӀажу, кифт, балбац, хъалаш, бушлухият, зубукь, гунгуж, тимтал, галал, гуьмбет. Ихьтин са шумуд гаф, са сад кӀелзавач. Ну, чна са кӀватӀ хъувуна винел хъувуна, ишлемишна кӀанзава кӀватӀ хъувуна. Гьатта асул гаф ятӀани, туштӀани винел акъудна кӀанзава, тайинзава кӀанзава мана-метлеб. Муаллимрин куьмекдалди. Иллаки этимология, яни гьина гьикӀ атайтӀа, тайинзава алакъатӀа мадни хъсан. ГьакӀадни чна, месела, синиф хьтин гаф ишлемишзавач, класс кхьизва, ахпа сиясат ишлемишзавач, политика кхьизва. Ва икӀ мад эдебият, меденият ишлемишзава. А синиф гафни лап кьил тагаз ишлемишзава, класс ишлемишзава. ИкӀ и месэлани гьял хъувуна, и месэла заз чизвайвал. ТахьайтӀа СтӀал Сулейман лагьайвал, сагъ хьуй лугьун, до свидания, и маса саягъ хьуй. Сагъ хьуй. Гьуьрметлу иштиракчияр, ина чаз талукьар пара атанва, за квевай гаф тагана ахъайиз чаз айиб я, вучиз лагьайтӀа чна куь тӀалабна гъанвайди ман. Гьавиляй гзаф тагькимарда тӀалабзава чна, куьрелди куь фикир лагь, лозунгар галачиз. Гьихьтин проблема аватӀа, вуч авуна кӀанзаватӀа. Баш уьсте исятда Османова Сегьер Халмаршидовна, учитель, Сулейман-Стальский район. Вири ганва чаз Аллагьди чуьлерни, багъларни, вацӀарни, ятарни, чуьлдин дамах тир дагъларни, дагъдин дамах тир булахарни, вахсла. Амай крар вири тунва чи хиве, халкьдин, инсанрин хиве. Бес и чи хиве авай месэлани чун лезги халкьдин сагьибар вири лезгияр я. Раб яни кьван ам чӀал квахьиз? Мичек яни кьван ам чна кьун рекьиз? Вахт атанва рахадай виридаз, квахьнавай сив жагъур хъийидай. ЧӀал инсан я. Гьа чӀал хуьзвайбурни инсанар я. Бес гьа кӀвалахни чи хиве ава. Чна лугьузва сада-садакай гъалатӀар хьтинбур хкудиз: чӀал, чӀал, чӀал. ЧӀал эгер чун дуьз рахаз хьана хьайитӀа, чун эгер грамматикадин, орфографиядин, лексикадин вири кӀвалахар чна тухуз хьана хьайитӀа, куьз чи чӀал чӀур жезва. ЧӀал чӀур жедай туш. ЧӀаларин цӀай ажайиб цӀай я. Ам муркӀадални туьхуьн жедай туш. Гьавиляй чӀалахъ элкъвена рахазвай шаиррин тӀварар са вахтундани рекьин тийизвайди. Гьавиляй за яргъияр ийидач. Инал Фейзудин, муаллим Фейзудин Рамазанович, куьне исятда кутазвай куьгьне гафар и чи чӀалан, гьакӀни чи грамматика гьич хъсанзавач. Гзаф лагьайла, гзаф ани хкуьрна хьана хьайитӀа маса. Квез кутаз кӀанзавай гафар цӀийи словарь ава, урусрин ава, древнерусский словарь ава. Куьнени куьгьне лезги гафарин акъуда словарь. Мад за са затӀни лугьудач, виридаз къуват гурай, сагъвал гурай. Средняя школа номер 3, кхьенвай чидач, пуд лагьай нумрадин гьи школа ятӀа, Вагьабова Г. К. Кхьидалди, фамилия Вагьабова вуж я? Школа я. Яз гьакъикъатда зун СтӀал Сулеймандин райондай, Испикрин хуьряй. Зун кьисметди акъудна иниз, исятда алай вахтунда гьана кӀвалахзава. Инал гзаф рахай бубаяр хьтинбур жуван, вахар, дидеяр хьтинбуру гафарихъ галаз, зун гзаф галаз сад атана, амма са бязибурухъ галаз зун хъвезвач. Им за гьелбетда, заз зи чӀехида директорди гаф гана, са гъвечӀи хьтин туькӀуьр лагьана, гьам за гьазурнава. Гьам кӀелда, яргъал за кӀелдач. Лезги чӀалан школада, лезги чӀал школада кӀелунин важиблугъ. Салам алейкум, гьуьрметлу жуван лезги чӀал хуьзвай, ватанперес, чӀалперес, лезгийрин къужах рухваярни рушар. Гьелбетда, гьар са инсандиз вичин хайи чӀал, диде ва гьакӀ ватан ава. А хайи чӀал кӀан хьана кӀанда, ам хвена ва адаз къуллугъ авуна кӀанда. Дидедин чӀал кӀан хьун чаз дидедин некӀедихъ галаз ва дидедин лайлайдихъ галаз къвезва. Жуван хайи лезги чӀал чирун гзаф важиблу я. Ада инсандин руьгь, къанажагъ, марифат виниз хкажзава. Акьалтнавай несилдиз тербия гунин рекьени чӀалан важиблувал тӀимил туш. ЧӀал инсанрин арада алакъа твадай важиблу алат я. ЧӀал общественный вакъиани я. Лезги чӀалалди сифтегьан школади, милли театрди кӀвалахзава. Республикадин ва районрин радиопередачаяр тухузва. КӀелунин, художественный, политический литература, республикадин ва районрин газетар, журналар акъатзава. И чӀалалди Етим Эмин, Кьуьчхуьр Саид, Ахцегь Гьажи, Кесиб Абдулла, СтӀал Сулейман, Алибег Фатахов, Хуьруьг Тагьир хьтин гафунин, чӀалан устадри гуьзел эсерар яратмишна. Ва гьакӀ алай вахтундани лезги чӀалал бажарагълу шаирри цӀийи-цӀийи эсерар теснифзава, абур халкьдал агакьарзава. Лезги газетдин мухбирарни йис йисандилай артух жезва. Лезги чӀал чирун, кӀелун школайрани чӀехи важиблу кар яз кӀанзава. Гьелбетда, лезги чӀал чирунин важиблувал гзаф я. Гьа чӀалал рахадай агьалияр терг хьайила, гьабурухъ галаз чӀални рекьизва. И кар тахьунин патахъай сифтени-сифте лезги чӀалан тарс гузвай муаллимар алахъна кӀанда. Чун гьа кардин рекье датӀана акъвазни ава. Инал заз лезги халкьдин векил Гьамидуллагь муаллимдиз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Лезги чӀалан сергьятар артухариз, чӀал патахъай фидай руьгь хкажунин дяведа датӀана кӀвалахзавай Гьамидуллагь муаллимдиз чухсагъул. ГьакӀ, лезги чӀал гуьндуьрдиз акъуддай, адан къадир чидай рухваярни рушар чаз мадни пара хьухь. Вири конференциядин иштиракчийризни чӀал хуьни, чируни карда пехъ агалкьунар хьурай. Лезги чӀал чи тарих я, дамах, намус я. Ам хуьн, вилик тухун чи пак буржи я. Къуй дуьнья ислягь хьурай, генани пехъ агалкьунар хьурай. Идалай къерехдиз за, Нариман Шамсудинович, квезни чухсагъул лугьуз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа зун гьа райондин руш я. Гьина аватӀани гьамиша за яб гузва, гьа районда физвай вири передачаяр за яб гузва, лап рикӀиз сидкьидай чӀал чир жез. И зи мирес Арсен Вагапов, гьадани са ихтилат авуна, гьадал за хъваз хьиз кӀанзава. Заз лугьузва хьи, гьа райондиз хъфейдалай кьулухъди гьа квевай чӀал чир жезва. Зун лезги муаллимдиз акуна рахада ман. Зун гьабуруз свас жезва. Гьадаз чухсагъул лугьузва, гьам себеб язва. Белиждин гимназиядин республикадин лайихлу муаллим Ибрагьимов Гъулам Герек-гьажи. Муаллимар ва мугьманар. Заз идарадин тешкилай Фейзудин Алиеваз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Эгер гьар са халкьдин векилдин рикӀел гьамиша вичин чӀал хьайитӀа, чӀални чахъ амукьда, ам виликди фида. Квез баркалла, аферин. Къенин чи конференциядин тӀвар язва «Лезги чӀал авай гьал ва адан чирвал хкажунин рекье». Ина кӀватӀ хьанвай инсанарни вири муаллимар я, гьакӀ хьайила за гьа муаллимриз талукь жуван макъала кӀелда. Хайи чӀалалди кӀела-кхьин тийижир инсан чӀехи бахтуникай магьрум я. Халкьдин и мисал за ийизвай суьгьбетдиз лап кутугайди я. Вучиз лагьайтӀа чӀал халкьдин абур, тарих, руьгьдин хазина тирди, гьайиф хьи, хейлин инсанри рикӀелай алудзава, абур чӀал хуьз алахъзавач. Вучиз дидед чӀалан гафар аваз-аваз, абурун еринда маса чӀаларин гафар ишлемишзава? Малум я, чӀал гьамиша авайвал амукьдач. Ам халкьдин дуланажагъ, уьмуьр дегишунихъ галаз дегиш жеда, йис-йисандавай девлетлу жеда. ЧӀалаз чалай аслу тушиз маса чӀаларин гафар къведа. И кӀвалахни инсанрин уьмуьрда цӀийи затӀар, агьвалатар хьунихъ галаз алакъалу я. Амма гьар са инсан чӀалав инсанвилелди, къадирлувилелди, муьгьуьббатлувилелди эгечӀна кӀанда. Лугьун лазим я хьи, и кардин патахъай чи алим, гьикаятчи, рагьметлу Агьед Агъаева арадал гъайи гьикаят, шиират гафари чи чӀала мягькем чка кьунва. Аялрин гьевес хкажна, абур хайи чӀал кӀелунал желбна кӀанда. Амма гьайиф хьи, сифтегьан классра аялриз вири гьарфарни вири чириз агакьзавач. Идан себебни сифтегьан классрин бязи муаллимриз, вад лагьай классдиз акъатнавай аялдиз муаллимди пеше туькӀуьр хьанвай гьарфар чир хъун жезва. ЦӀийи темани чирна, гьарфарни чир хъун гьелбетда регьят кар туш. Гзаф муаллимри гъвечӀи классрин чпин яшинда лезги чӀал гьич кӀелни авурди туш. Садбур лагьайтӀа, лезги чӀалан тарсунин чкадал чпиз герек тир я математикадин, я урус чӀалан тарсар тухузва. ГъвечӀи классрани лезги чӀалан тарсар лезги чӀалан муаллимри гуз тунайтӀа, лап хъсан тир. Сятери тӀимил хьунин кардин чӀал чируниз еке зиян гузва. Гьафтеда са чӀал, са литература я авайди. Сятер тӀимилардалди виликамаз гьа сятериз кутугай кьадар тарсарин материалар авай ктабарни программаяр акъудун герек тир. Исятда чун, муаллимар, зи фикирдалди, гъвечӀи къармахралди еке китар кьаз ракъурнавай балугъчийриз ухшар хьанва. Гила гьа муаллимрин гафариз фикир ганатӀа, гьам нел вегьидатӀа гьа кар, гьа муаллимари гьа къал акъудзавай гьа гафар дуьзбур, мана квайбур герек тир. На рухваяр, умуда тӀуз, вил атӀуз, ракъурзава вуна, диде, цӀузва цӀуз. Дигила фикир ая, гьи диде я баладикай вил ва умуд атӀузвай. Ахпа маса са манидин мисалри: дустар хъфена, руш къецел аламукьна, метӀер яна чилиз, килигна цавуз гьарайна, гьина вун, зи кӀанияр. Ихьтин манийри ва чпихъ са зеррени хуш авачир манидари вилик пад кьунайтӀа, абурун вилик пад кьунайтӀа хъсан тир. Вучиз лагьайтӀа абуру неинки чӀалаз, гьакӀ чи культурадизни кьецӀ гузва. Амма бегьем чӀал тийижир аялди и кардиз гьич фикирни гузвач, я кӀвале ам гъавурда твадай касни авач. Ада вичиз гьикӀ ван хьанатӀа, гьакӀ рикӀел хуьзва. Мад ам гъавурда тунин везифа муаллимдин хиве гьатзава. Акьалтзавай несилдиз чӀал чирун, халкьдин руьгьдин хазина хуьн патал, зи фикирдалди, ихьтин серенжемар кьиле тухун лазим я. Сад лагьайди, хайи чӀалан тарсарин сятер артухарун. Кьвед лагьайди, сифтегьан классрани хайи чӀалан тарсар пешекар муаллимри тухун. Пуд лагьайди, литературадин эсерра жезвай кьван нугъатрин гафар тӀимил ишлемишун. Кьуд лагьайди, учебникра гьатнавай гъалатӀар туькӀуьр хъувун, программада ганвай эсерар ктабра вири хтун. Вад лагьайди, сятерин кьадариз килигна программаяр акъудун. Ругуд лагьайди, Дагъустандин вузра ва училищейра дидед чӀалай имтигьан тухун. Ирид лагьайди, школа куьтягьай аялдин аттестатда дидед чӀалай къимет авачиз хьайитӀа, вуздиз кьабул тавун. Дагъустанда хьайитӀани, масанакай чун рахан тийин. Зи чанда зи эхир нефес амай кьван, зи лезги чӀал жеда даим мецел зи. Кьейилани кьилик курай сурун къван, лезги чӀалал кхьенвай са гъезел зи. Зун лезги я, лезги чӀалал рахада, заз дидедин къамат адай авазва. На лугьуди диде завди рахазва, чӀални диде кьведни сад хьиз багьазва. Миллет чи туш, амма гьардаз вичин чӀал чир ва кӀан хьуй, масан хайи диде хьиз. Мелгьем я ам, инсандиз чан тир бейгьал, диде, ватан, чӀал хуьх вилин нине хьиз. Инал чна кьве кас ама и залда рахазва. Чна гила инал рахадани, куьн рахадани, гуьгъуьна гудани, гьабуруз куьне тадиз лугьудани, и кьве касдиз ама. Ша чна сада кефин хати ихьтин ама. И куьне гьакӀан тарифар, лозунгар тавуна, конкретно по тематике вуч ихтилат аватӀа лагь. Исятда гаф гузва Рамазанова Туьквезма Рамазановнадиз, ахпа гьазур хьухь Седов Альберт. ТӀварар, дипломар хъсан я, амма аялрин рикӀ хайи чӀалал алайтӀа, диде-бубаярни кӀвалера аялрихъ галаз дидед чӀалал рахаз, ам кӀан хьунин гьиссер кутаз алахънайтӀа, мадни хъсан жеда. Бес аялривай чӀалан сесер сивяй дуьз акъудиз жез кӀвач. ИкӀ тахьун патал аялрихъ галаз сифте йикъарилай жуван хайи чӀалал рахаз башламишна кӀанда. Алай вахтунда тарс гунин карда авай четинвал, аквадай пособияр тӀимил я. Четинвилеризни килиг тавуна, муаллимри лезги балайриз дидед чӀалал рахаз, кӀелиз чирун патал дурумудакай зегьмет чӀугвазва. Гьар са муаллимдин рикӀ дидед чӀалал тарсар гунал, аялрал, зегьметдал гзаф ала. КӀвалера са бязи диде-бубаяр лезги чӀалал исиллагь рахан тийизвай, шегьердин аялрик дидед чӀал кӀан хьунин гьиссер кутун асан кар туш. Инсанрин уьмуьрда чӀала хьтин важиблу роль маса са такьатдини къугъвазвач. ЧӀал чир хьун себеб яз инсандивай фикир ийиз жезва, масадахъ галаз рахаз жезва. ЧӀалан куьмекдалди инсан несилри сад-садаз чпин чирвилер, уьмуьрдин тежриба, руьгьдин культура агакьарзава. Жуван ва я маса миллетдин чӀал хъсандиз чир хьун инсандин еке бахтлувал я. Чи къвезвай несилдиз хайи дидед чӀал чир хьун патал муаллимрини еке зегьмет чӀугуна кӀанда. Ассаламу алейкум. Сифте лугьуз кӀанзава, зун ДГУ-дин муаллим тир са вахтунда, исятда маса вузда кӀвалахзава. ГайитӀа, за зи доклад урус чӀалал кӀелда, за сифте урус чӀалал гьазурнавай доклад. В общем, по поводу современного состояния лезгинского языка, оно видится нами не столь беспроблемным. И здесь дело не только в языковых процессах видоизменения и развития, сколько в некотором смысле патриотизме самих лезгин, в том числе проживающих в лезгинских районах, в которых лезгинский язык традиционно использовался в межличностных коммуникациях на бытовом уровне. На современном этапе не только в дагестанских городах, но и исконно лезгинских населённых пунктах угасает культ родного языка. Родители перестают общаться со своими детьми на родном языке. В школах к обучению детей родным языком и литературой подходят не столь ответственно. Родители объясняют это тем, что родной язык не понадобится при сдаче вот того пресловутого ЕГЭ, о котором мы сегодня говорили. Угасает также престиж обучения родного языка и в высших учебных заведениях. Не лишним будет упомянуть, что обучение детей родному языку должен носить принципиальный характер. И 1 сентября 12 года Международное лезгинское национальное движение «Садвал» объявило о возобновлении своей деятельности. Весть о возрождении «Садвал» разлетелась мгновенно. В соседнем Азербайджане эту новость, естественно, восприняли настороженно. Ну, не всем нравится то, что лезгины вдруг взялись за объединение. И не всем это нравится. Информационные ресурсы, прежде всего интернет-ресурсы, подготовили ряд материалов, обратились за экспертным мнением по поводу возрождения «Садвал» к специалистам различного толка. Вместе с тем обратились и к общественным деятелям, позиционировав себя как патриоты лезгинского народа. Некоторые из них имеют общественные организации, работают на этой ниве. Практически все лезгины-патриоты позитивно восприняли информацию о возобновлении деятельности «Садвал». Однако были и такие, которых почему-то не устроило, что кто-то будет призывать лезгин к сплочению и единству. Представители «Садвал» предполагали, что азербайджанский агитпром начнёт негативные выпады в СМИ, активизирует своих активистов и в сети интернет, но предположить, что всё начнётся с некоторых лезгин, мы никак не могли. Стали говорить, что возрождение «Садвал» — это чей-то заказ. Мы не отрицаем это. Возрождение «Садвал» — это заказ лезгинского народа. Другой момент, на который голословно ссылаются, когда пытаются сделать выпад в сторону «Садвал», это наличие в движении пожилых людей. В таком случае не лишним будет упомянуть, что в составе нынешнего возрождённого движения есть достаточно молодых, энергичных лезгин-патриотов, кандидатов и докторов наук к тому же. Наша общая цель — объединить все усилия всех патриотических сил для решения стратегических и тактических задач, стоящих сегодня перед народом. У нас должны быть общие цели объединения всех лезгиноязычных народов в дружную семью братских народов. В то же время не совсем понятно, как реагировать на ревностные отношения. Я уже заканчиваю, там один абзац остался. В то же время не совсем понятно, как реагировать на ревностное отношение и соперничество внутри самих лезгинских организаций. Каждый делает по мере своих сил и возможностей, но в итоге все мы делаем одно общее дело. В единстве наша сила и будущее. Сегодня мы призываем все лезгинские организации к объединению. Пора прекратить ревностные отношения представителей одних организаций к представителям других лезгинских организаций и движений. Пора осознать, что все мы работаем во благо нашего народа. Целесообразным будет создание координационного совета, призванного координировать направление и деятельность лезгинских организаций в решении тех или иных проблем, стоящих перед лезгинским народом. Чан сагъ. Гьуьрметлу юлдашар, исятда мад абуруз за дискар куьмек вахтни жезва. АтӀа яргъал гелхена атанва Эбеев Манаф. Вуна вуч ава тадиз лагь, ахпа чна чи алимриз гуда. Ассаламу алейкум. Зун муаллим туш, лезги чӀалан кӀелнавай кас туш, зун Гелхенрин хуьруьн имам я. Амма чӀал аватӀа, жуван халкьдихъ, захъ галаз гьуьжет куз кӀанзавайтӀа, Гелхеназ кӀанзавайтӀа, заз эвел илифар я, зун тушда чӀал патахъай, лезги халкьдин, халкь патахъай, иншаллагь. Заз ина лугьуз кӀанзава хьи, садбуру лугьузва хьи, пата лезги вахарни алай, а куьгьне гафар герек туш чаз. Гьам словарь лугьудачни, гафар гам лугьуда парабур, гьам гам гаф квадарна лезги чӀалаз, яни кам гаф квадарнава, яни ери лугьузва, а кам квадарна, ери чи гаф туш, лезги гаф туш ам. Чна адаз чка лугьузвайди. Чун дамахиз жеда гьам библиотека, гьам тека, Ярагъ муаллиман хабар я, гьам чка гафунал атанвайди. Яни биб, незуда, чвез чизва биб, биби, има бина, яни дурбинч, бес има бина лезги гаф тушни бе. Зун рахазва галаз гарекве, тушар ква, чна садра дамахзава куьгьне халкь, яни грекрин бинеда чи гафар ава, русар има лезгийрин са хел я. Амма лугьузва хьи, Гелхенрин нугъатдикай рахух, русар тура. Ва за гьана икӀ лагьай гаф я. Ина куьгьне гафар лагьай вахтунда, мумкин я, садбураз гьаднавай словарри, яни гафар кӀанди, ам куьгьне гаф ава. Амма Гелхен нугъатди ам гафар амай хьи. Вучиз акъудна гафар, яни чаз, ам бубайриз лугьузва чан гелери акъуднани. ГьакӀ лугьуз кӀанзава хьи, ина Фейзудин Нагъиева муаллимди лугьузва, яран диде гьарна кӀанда, амай гафарар акъудна кӀанда. Зун а гафунал рази туш. Чи диндивай яргъа хьайи вахтунда чна манаяр квадарна чна. Месела, къачун чна. Мусурманриз шумуд паб чизвай? Месела, чвез чизва, ислам къвез шумуд пабар авай абураз? Пара авай. Ура гьабураз, сагъ папандаз, яран диде, кьвед лагьай папандаз, яран диде, пуд лагьай папандаз, яран диде, месела, иран диде, гиран диде, яран, ман, хьиран диде, агъул чӀалал, бес гъир, гьамани са папаз лугьуз гаф тушни бес, Гелхен нугъатдилди. Вучиз чна чара гафар гьисабзава? Гьам чи бина лезги гафар ава. Къачун чна, чна лезги, Гелхен лезги, Гелхен чун са лезгийрин са хуьр я, иншаллагь, куьгьне чӀалал рахазвай. Фур иви ва хъакай мягьан кур хьана кхьенва. Ана кхьенва Ярагъ муаллимди, машаллагь, за лугьуз хьана, сур переводнава, яни таржума авунва, кто окровавил могилы Миахса. Чвез ван хьайидини, сур окровавил. За лугьузва, Ярагъ муаллим, акӀ туш, сур туш ам. Хъсандиз килиг, ана кхьенва, суьре, суьре кхьенвайди, суьре туш лугьуда. Чвез чизва, ина туш лугьуда, суьрлуьб, суьр лугьузвайди ина, кто окровавил, де кьам атӀана лагьай гаф я. Гьадан сурун кьиле кьарагъ хъвана ам. И гафарар чуьне кӀандач лугьузва, ваха, чаз куьгьне гафарар кӀандач, куьгьне гафарар кӀандачтӀа, чун къумариз эцигнавай хандакӀар авачир халкь жеда. Чна вири лезгийбур вегьена кӀанда, директордиз лезгийбур вегьена кӀанда, ина лугьузва, тюрна кӀанда, эгер чи санал хьана кӀанда, са кьве гаф мад лугьуз кӀанзава. Гьа инал. Ва, ва. Гьади къачуни. Вири. Са гаф, туькӀуьрар кван гафарар. Чуьне дамахна кӀанзавач хьи, чун къакъуднава. Къачун чна. Азиз алим кас ава. За яб къалур чуьнда. Са халкь акси этацада, вуч кӀвалах я? Чи гьакӀ кӀвачер хьтин. Ана лугьузва, крокодилдиз лугьузва зурху. Има туькӀуьрна гаф я, гьелбетда, ихьтин гаф къачуна кӀандач. Я герек кван вахтар жезван гафарар, туькӀуьрнавай. Эда крокодил вуч я гаф я, хпа? Гьи, малкамут лугьузвайди, малк, маут, араб гаф я ма. Гьа гафунихъ фенвайди, маса мана авайди. Сурун кӀелвайди, къвезвай, азаб къачузвайди, лугьузвайди. Азаб Макумов. Заз Макумов. Крокодил Бехруч, Ярагъ, мад хъсан чизва гьа тарихда. РепӀтӀил, крокодил, шуьритӀил, гатӀил. Яни рушари ина аватна чӀал туш лугьуда? Тил, тил лугьуда, мек лугьуда шанда. Тилер авахьар сас лугьуда. Тил, гьандан бинади, репӀтӀил, крокодил, шуьритӀил, абур михьи лезги гафар я абур. Чуьне за лугьуз кӀанзава. Чна, иншаллагь, квез къачуз, чна и гафар абуру ацукьна, инал алай чи алимар, гьабурни санал хьана, чи са лезгияр. Эгер чи санал тахьайтӀа, чаз амай халкьари кьур гуда. Чи лезгияр, гьа, чна цӀапар-цӀапар къведа, гьакӀ чи са мишта. Са гаф мад лугьуз кӀанзава, чун багъишламиша я, пара вахтна. ЧӀуру лезгияр фу кӀватӀ лезгийриз. Чаз ван хьайитӀа. Ва зарафат туш ама. ЧӀуру лагьайла, абуру лугьузва, ва чи къенибур я. ЧӀуру манадиз лезгидал куьгьне лагьай мана авайди. Яни куьгьне лезгияр. ЧӀуру миски, чӀуру хуьр лагьайтӀа садра барбатӀ лагьай мана ава. Эгер ам гелхен мана къачуртӀа, куьгьне лезгияр. Заз фикирзава, лезгияр бина, я меркезда гьам хьана кӀанзава, гьам фраз килигур хьана. Эгер чна чухсагъул чаз вуридаз пад хьанвайбуруз, татайбурузни, гьам татунризни чухсагъул абуруз, за тӀалабзава и къайда иштирак туртӀа, за гьа азиз алимаз тӀвар гуда Азиз Элем. Ам мана хьуй. Салам алейкум. Чан сагърай. Исятда гаф гузва Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз, ДГУ-дин доцент, кандидат филологических наук. Чухсагъул, Фейзи муаллим. Заз вуч лугьуз кӀанзава, эвел-мевел инал ацукьнавай тӀимил ятӀани, вири юлдашриз тебрик ийиз кӀанзава, гьелбетда, конференция, им важиблу, лайихлу мярекат хьанва. Вучиз лагьайтӀа гьар садан вичин фикир лугьун, лугьуз хьун, чӀалаз гьуьрмет авуни, муаллимри чпин вилик квай тӀал-квал, чӀалан месэлаяр раиж авун, им конференция хьанва лагьай гаф я. ТӀимил аватӀани лезгийриз месэла авай, тӀимилни хьуй, гьангулани хьуй. Инал къейд авунвай вири месэлаяр за чидай гьалда лугьун тавунвай месэлаярни агакьарда кӀанда тешкилатчийрив, Фейзудин Рамазановичав. Ахпа ада лазим тирвал конференциядиз ва маса серенжемар кьабулун патал кардик кутада месэлаяр. Заз вуч лугьуз кӀанзава? Гьелбетда, чи инал ацукьнавай юлдашрин виридан кьилин мурад-метлеб язва чӀал хуьн, чӀалан гележегдикай фикир авун, чӀал гуьнгуьна тун патал гьарда вичин пай кутун. Вуч авуна кӀанда? И мисалдиз чна суал гана кӀанда вири юлдашри, муаллимри, диде-бубайри, гьар са лезгиди. Эвелни-эвел чна чӀал ишлемишунин сергьятар артухарна кӀанда. Инал гафар, гьарфар, ибур гьуьжетар я, исятда демократия, низ вуч кӀантӀани лугьузвайди я. Фагьум, фикир, гьардаз вичин фикир дуьз хьиз аквазвайди я. Гьар са гафуни тарихдиз делил гун патал, перевер гун патал, ихьтин гекъигунар гун гзаф дуьз туш, вирида вахъ акъатнавайбур жез. Гьавиляй гьар са гаф, гьар са гафунин тарих им важиблу я, им маса месэла я. Виридалайни чна лезгийри, гьукумдарри, муаллимри, садикра кӀвалахзавай чи къуллугъчийри, къуллугъчийри чпи, вирибуру диде-бубайри чӀалан сергьятар гегьеншарна кӀанда. ЧӀал, гьам протоколрин месэла я, эгер администрация тухуз хьайитӀа, совещанияр тухуз хьайитӀа, жуван чӀалал тухун, гьукуматдин чӀал я, гьукуматди ихтиярда гузвайди я. ЧӀалан ктабар акъудун, садикра ийизвай кӀвалах, диде-бубайрихъ галаз ийизвай кӀвалах, аялрихъ галаз ийизвай кӀвалах, им эвелни-эвел хьана кӀанда. Идахъ галаз сад хьиз чи фикирдалди терминологиядин месэла. Чаз дуьз, лайихлу, хъсан, лезги милливал квай, лезгивал квай терминология кӀанда. И месэлайрихъ галаз сад хьиз и куьне инал чи муаллимри къарагъарай месэлаярни гьелбетда кардик кутуна кӀанда. Лагьана кӀанда, им регьят месэлаяр туш, им политикадин месэлаярни ава, экономикадин месэлаярни ава. Ина къачун чна лезги чӀал Азербайжанда ва Дагъустанда. И четин девирда лезги чӀалаз зурба таъсир ийизвай, урус чӀала таъсир ийизвай гьал, и авай гьал хуьн, Азербайжанда, Азербайжан чӀала таъсир ийизвайди. Гьа са вахтунда чӀал кьве терефдихъ элкъвезва. Азербайжан патавай лезгийрин чӀал чпин терефдихъ элкъвезва, Азербайжан чӀалан таъсирдихъди, Дагъустанда авай чӀал лезгийрин, лезгияр яшамиш жезва, маса терефдихъди элкъвезва. Имани сад авуна, са умуми чӀал, литературный чӀал бинеда аваз, амай куьне лугьузвай фикирарни фикирда кьуна, амай месэлаярни фикирда кьуна, чӀал сад авуна кӀанда. Яни ишлемишзавай чӀал. Месела, инал зи гъиле авай исятда инал гъанвай лезги чӀалан техникадик алгъай гафар. Гьелбетда, и авторди бегьем зегьмет чӀугунва. И чӀалан адаз килигайла, кьетӀенвилериз килигайла, чаз аквазва Азербайжан патай авай, Самур патай авай лезги векил я. Ну, сад лагьай ктабдин вичин гьикьван хъел атайтӀани за лугьун лазим къведа, бегьем зегьмет чӀугуна, икьван харжар авуна, ктаб акъудна аялриз, техникадиз, терминриз талукь яз, ну, вуч кӀантӀани хьуйла майдандиз акъудун, гьуьрметлу дустар, тежеда туш. Алгъай гафарал, амукьай гаф. Калька с русского языка. ГьакӀ жезва. Ахпа ни квай гъалатӀар. Ну, бес икӀ дуьз жедани, гьуьрметлу дустар? Амай чи ктабарни гьакӀ. Гьелбетда, гъалатӀарни жедайди. Бес и ктаб акъуддайла, чӀалаз талукь ктаб я. Са чӀалан, амма рецензия кхьидай чӀалан пешекар хьана кӀанда? Хьана кӀанда. Гьавиляй инал куьне, чи муаллимри лугьузвай гафар, куьне яргъарал тун тавуна, куь фикирар гана кӀанда. Чаз, шукур Аллагьдиз, ава газетар. Райондин газет хьуй, чи Дагъустандин общественно-политический газет, Лезги газет хьуй, ава электронный сайтар ва амай мярекатар. Азербайжанда ихьтин хъсан журналар акъудзава: Чирагъ, Аферин, кьил кутунва, Алам, Аферин инсанриз. Бес ибур вири куь фикирар, муаллимри, гьар са гафунин патахъай, гьар са гъалатӀдин патахъай, ибур вири раиж авуна кӀанда, ибур вири лагьана кӀанда. Са низ ятӀани писвал авунвал патал ваъ, гележегда ихьтин шейэр акъуд тавун патал. Квай гъалатӀар, ни 10 лагьай классдин ктабда гъалатӀ ава лугьузвани? Дугъри я, гъалатӀар авачир, тежедай авачир са ктабни авай туш. Вири ктабра гьайиф хьи ава. Ни чна зун редактор яз акъудзавай урус-лезги словардани, за квез ваъ гаф лугьун, акъудна, заз гьакӀ са килигайла са 40-лай виниз гъалатӀ жагъана. ГъалатӀар жедайди, гьайиф хьи жедайди. Вучиз лагьайтӀа совет девирда авай хьтин къайда-къанун, инал советар, гьадахъ, амма худсоветра патахъай ихтилатар ийизва. Акъудзавай шейини еридиз вичиз фикир гунар амач. Исятда низ вуч кӀантӀани хьайитӀани рахазва, ни вуч кӀантӀани хьайитӀани акъудзава, ибур дуьз жедай месэлаяр туш. Ада алимарни кӀанда, алимарни кӀанда. Чаз аквазва хьи, исятда чна ихьтин чаз лезгийриз алимар авай тир: Гаджибек Гаджибеков, Магомед Гаджиев, Рачид Гайдаров, Ахмад Гьамидович Гуьлмагомедов, шукур Аллагь, Ахмад Гьамидович Чалов. Инал исятда кхьизвай диссертациярни вири гекъигунин диссертация. Я инглис чӀалахъ галаз гекъигда, я урус чӀалахъ галаз гекъигда. Амма хсуси чӀалан диб, чӀалан ранг, чӀалан кьетӀенвилер, кьилдинвилер ахтармишзавай, гьайиф хьи, диссертацияр амач. ТӀимил жезва. Гьавиляй и жигьетдайни, за чидайвалда, инал тешкилнавай стипендиядин месэлайрини са тайин тир рунбур куьмек гуда. И месэлаяр хьайитӀани, и чӀалар хьайитӀани зурба месэлаяр авай. Гьавиляй и месэлаяр гьялун патал гьарда фикир квай важиблу я, гьам чаз, гьам квез, муаллимриз, вирибуруз. Чи тӀалабунни гьакӀ хьана кӀанзава, куь вири фикирар, гьакӀ ктабрин патахъай жигьетдин, ктабрин жигьетдай ва амай фикирар квез регъуьда хьана, и газетдиз, журналдиз гана кӀанда, къуй амай муаллимризни курай. Чаз аквазва, Лезги газет кӀелай муаллимар тӀимил рахазва газетдин чинра. Муаллимар активнидаказ иштиракна кӀанда газетда, гьам ктабрикай, гьам чпин фикирар, чпин, чаз, месела, районда ихьтин хъсан зурба муаллимар ава. Чавай жедай куьмек чун гьамиша гуз гьазур я, гун ийизвайди чавай алакьдайвал. Гьабурун ачух тарсар чна телевизорда раиж ийизва. Ихьтин тарсар тухузва, академикривай тухуз жеда, профессорривай тухуз жеда, тарсар тухузва чи муаллимри. Гьабур вилик кутуна кӀанда, абуруз куьмек гана кӀанда. Вирибуру ийиз хьайитӀа чи лезги районри, и са вуч ятӀани арадал къведа. Са вуч ятӀани арадал къведа. Инал лугьузвай гафар, акӀ лагьайтӀа, месела, чна урус чӀалан япон чӀал къачун. Инал лугьузва, инал ихьтин ихтилатар ийизвай, рахазвай юлдашри, бес и гаф хсуси лезги гаф я, ам куьгьне гаф я, гьуьрметлу юлдашар, гзаф ягъалмишвилер авайди къвезва. Садрани тимтал им куьгьне гаф туш, им туькӀуьрнавай гаф я. Зари им куьгьне гаф туш, им туькӀуьрнавай гаф я. Улуб им куьгьне гаф туш, им чи шаирри туькӀуьрнавай гафар я. ГьакӀ лугьуда, викӀегьвални хьана кӀанда чи шаирриз, эгер за туькӀуьрнавайди халкьди ишлемишзаватӀа, ишлемишна кӀанда гаф, хъсан гаф яз хьайитӀа, халкьди вичи ишлемишда. Амма гаф куьгьне гаф я лагьана, ктабра куьгьневиле тал яна лагьана лугьун виже къведай туш. Ам субут я, садавайни. Садавайни субут жедай туш. АкӀ къведа, Япон чӀалан, урус чӀалан 300 гаф ава, гьам манадин жигьетдай, гьам сивяй акъудунин жигьетдай сад хьтинбур. ГьакӀ япон чӀални урус чӀал, ам мукьва чӀалар я, стхавилин чӀалар я, я тахьайтӀа санал са гаф къачунвайди я. Гьахьтин туьшвилер арадиз къвезва. А вариантрин патахъай лагьайтӀа, чӀала вариантар, къайда авай чӀала вариантар тӀимил жезва. ЧӀал гьи нугъатдин векил яз хьайитӀани, авай месэлаяр са-са гаф, са-са гаф кутаз, ихьтин дуьзлер ам хъувуна кӀанда. Гьа къайдада арадиз гъана кӀанда. Ну, инал гзаф ихтилатарни жезва чи, чна лугьузва герек я, лазим я, важиблу я, яни урусри надо, необходимо. Амма гьа арадиз гъидай, кьилиз акъуддай фикирарни куь лагьайтӀа пис жедач. Гележегда за чидайвалда вири юлдашриз ихтилатар авунач, ана икӀ кӀвалахар жеда. Эхирда заз куьтягьиз кӀанзава ихьтин чӀаларалди Ибрагьим Гьуьсейнова ихьтин гаф, хъсан авай, сагърай лезги халкь, гуьрчегвилин къадир ава. Куьрелай гуьрчег инсан я, сагърай. Сагърай, Шамсудинович. Исятда гаф гузва Мегьамедов Гьамидуллагь Исмаиловичаз, чаз факультетдин галай институтдин директор, филологиядин доктор, академик. За виридаз чухсагъул, дуьз туш. Куьн сагърай, чух азербайжанвияр, чух пара лагьай, азербайжанвияр абурла, я эгер чун ада Набиева, ада песен хьайитӀа, чух дуьз чи лезги гаф туш лезгийрин. Чна ада лап сагъ. Гзаф сагърай, куь чан сагърай. Гьана яргъи рекьерай атанвай чи куьгьне шегьердиз куь кӀвалахар гана, аялар чан хизан туна, лезги чӀалан къадри чир хьана, лезги чӀалан гьуьрмет чир хьана, атанвай куь чанар сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, чна икӀ, и чи конференция тешкилна, чухсагъул лагьана кӀанда чна, муаллимдиз чухсагъул, лап сагърай кӀанда юлдаш Набиев Рамазан, Фейзудин Рамазановичаз. Ну, квез чир хьана куьне бязи вахтара компания месэла хьтин тир хьи, ну, докладар ихьтин чаз, инал орфография месэла, анал атӀа лексика месэла, ихьтин гафар, ну, чаз виридаз талукьбур туш, абур хьана кӀанзавай месэлаяр я. 1994 лагьай йисуз чна Академия наукдихъ галаз санал тухвайди ихьтин конференция, дегишвилер орфографиядин тадани, тадачни. Вири халкьари кьабулна къарар. Са дегишвилни тун герек авач, бязи кимивилер ава, ина хизан хьтин, хизан хьтин, ихьтинбур орфографиядин сувар акъуддайла, килигда, гьикӀ кьабулайда чна, халкь гьикӀ лагьайтӀа, гьакӀ ийида лагьана. Амма ихьтин зурба дегишвилер тун чи вилик исятда акъвазда авунвач, гьабур авач лагьана, я лезги чӀал чавай кьулухъ ягъун, гьабур авай туш. За квез лугьуда, квевай лагьайтӀа, чун атунин чӀехи пай за чиз куь мурадар тир лезги чӀал генани чирвай аялриз, генани артух хьун, генани шегьерда авай аялриз са чиди тӀяда лезги чӀалал рахаз жен. Гьа месэла. Образовательном государственном учреждении. Нормы устанавливаются правительством. Есть орфографическая комиссия при правительстве Республики Дагестан. За квез авайвал кьуд сефер за комиссия, 91 лагьай йисалай кьуд сефер за комиссиядин положение вичин членар вири гьар чӀалара, 14 чӀаларни гана за кьуд сеферда. Кьуд сеферда рахкур хьана, вучиз? Бязи ихьтин алимар ава, ам икӀ хьана, ам акӀ хьана, са институтвай жедач, са Магомедовай жедай кӀвалахар туш, белки гьакӀ багьнаяр ийиз, къени чаз гьа комиссия авач. Гила хъфей цӀийи президент хьана, мад за комиссия тикрар хъийида, гьа комиссияда чна кьабулна, куь вири гьикӀ лагьайтӀа, гьикӀ авуна, я заз кӀан хьана, я Набиеваз кӀан хьана, икӀ хьана, хьана жедай месэлаяр туш. Гьана жеда комиссия, чи комиссия правительствода утвердить авуна. Заз мумкинвал авач исятда агъулра алфавит 90 лагьай йисуз утвердить авунвайди чна. Яни сада кхьизва вичи алфавитдалди. Президентдиз кхьизва кагъазар, зи ктабар акъудзавач, вучиз лагьайтӀа за зи алфавит. Ваз ихтияр авач алфавитдал кхьидай. КӀандани ваз, кӀандачни, правительстводи тестикьарнавай алфавитна бинедаллаз кхьена кӀанда ктаб. Гьавиляй гьикӀ кьабулнаватӀа, гьакӀ чна, гьа, правительство кьабулнавай авуна. Кьвед лагьай месэла и учебникрин паталай. Куьне лагьай вири и кимивилер учебникрин, гьакьван пуд-кьудбур зазни чизва, квазни ква. Квез зурба, за вири патарихъай гьикӀ хьайитӀани куьн лап писар я, за квевай тӀалабда, гьа куь гьавай нукьсантар, гьа кимивилер учебникрин, ана ида адресни лазва, гьана ракъур, квез гьазур я исятда ракъур. За лап фикир гуда гьа кӀвалахдиз, са замечание за куьн ам тун тадач. Ина за килигайла, лезги чӀалан 10 лагьай классда гафар ава лагьайла, ну, гьикӀ зун ва за квез авайла, за президентдиз лагьайди алатай президент, исятда президентдизни, вот. Зи мана вуч я? Образование исятда, ну, чун исятда цаварар, чун зи гъавурда акъваз, чи образование хизан. Чун лезги чӀалахъ рахаз, лезги чӀал учебный планра вири чӀалар акъудна 2800, 2009 лагьай йисан. Йисуз куьне кӀвалахна бязи классра культура традиций амач, дагестанский литература амач, первый классра дидед чӀалар амач, куьне кӀвалахна. Акъудна бязи вахтара трасса галдайла, гьавада галдайла. Куьне са чӀавуз тавуна кьуцӀурма авач, авач. Слушайте, нельзя это делать. Родной язык надо писать в журнале на том языке, на котором вы преподаёте. А вы нам сказали нельзя. Ну, кто сказал? Гьар куьне багъишламиша, бязи вахтара хьи, музам затӀар куьн генани, за умудзава, умудзава, дидед чӀал, чи адетар гьамиша алукӀда. Мад за гьа фейи сессиядал гила класс вичи чӀал чин тийизвай, вичи адет чин тийизвай, чӀехи чин тийизвай, я садра, я хъсан специалист я, я хъсан руководитель я, я гьар вичи хизанда чӀехи чин тийизвай, адакай вуч руководитель я. Гьавиляй за умудзава, чна ийизвай кӀвалах лап зурба кӀвалах я. Бязи вахтара чна фикир гузвачтӀани, дидед чӀал гун им гъвечӀи четин хьана. Ам гзафбуру диде-бубади гъил кьуна кӀвалахзава, дидед чӀалан тарсуна кӀвалахзава, чна ЕГЭ-вал вуч кӀвални математика. Ам ошибка, вахтунин себеб я. Гьавиляй. Гьа икӀ, гьалда конференциядин кӀвалах акьалтӀарнава, нетижаяр кьунва Анжела Исмаиловича вичин докладда, куьрелди, резюме яз и мярекатдин вуч фикирар аватӀа, гаф чна гуда тешкилатчидин конференциядин, Фейзи Рамазанович, квез. Гьуьрметлу юлдашар, куьне багъишламиша, яргъалди фена чна икьван са площадь рахаз затӀ. Куьрелди инал квез ван атай вири месэлаяр чна кӀватӀна ихьтин къарар кхьенва, резолюция. За ам квез кӀелдач, за кӀелда эхиримжи пункт. Ина лагьанва хьи, и вири абур фикирда кьуна, чна тешкилна кӀанда карчи группа, рабочая группа, лезги чӀалан месэлаяр гьялдай, ахьтин оперативная рабочая группа авун кӀанзава, хкяна кӀанзава. И группадин хиве тун орфографический словарар туькӀуьрун, муькуь словарриз куьмек гун, тади жедай ихьтин кӀвалахар, къвезвай теклифар. Фейзи муаллим, квез ахьтин чи и конференциядиз, я квез ахьтин ихтияр авачир. Куь теклифар и конференциядиз гуз жеда гьукуматди кьабулнавай орфографический комиссия авайди я. Ва куь гъавурда. Яни инал, ва куьне лугьузва, багъишламиша, куьне гила са тӀимил. И куьне и рабочий группадин орфографический словарар туькӀуьрдай ихтияр авай туш. Гьавиляй и рабочий группа Мегьамедов Аминуллагь Исмаилович, Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, Юзбекова Саимат Бейбалаевна, Гуьлмегьамедов Агьмедуллагь Гуьлмегьамедович, Эфендиев Исрафил Исмаилович, Нагъиев Фейзудин Рамазанович, Къараханов Зиядхан Надирович, и абур квай патани Меликмамедов Музаффер, Садикъет Керимова, Гуьлбес Асланханова. Амма школайра тӀалабун ава ихьтин хъсан, пешекар муаллимар аватӀа, гьабурун фамилияр чал агакьин, ибур вири рабочий группадик кутада. Вири кутада куьне агакьара. Инал ганвай замечание дуьз я, за лугьузвач хьи, и группади орфографический словарар туькӀуьрда ва ава жезва ихьтин месэлаяр, и группади эцигда, талукь чкадал вичин дережадиз гуда компетентный жуьреда. Межлисда заз пара сагърай лугьуз кӀанзава и чахъ, чи институтдихъ галаз санал тухвай и Тахо-Годидин педагогикадин илимрин ахтармишунин институтдин директор чи Гьамидуллагь Исмаилович, Нариман Шамсудиновичаз, Ахпа Къараханов Иззатхан Надирович, управление образования пешекар, ихьтин инсанри пара чухсагъул лугьуз кӀанзава, иштирак авуна. И дарамат чи гъиле икьван гагьда тур и лезги театрдин коллективдизни, гьадан директордизни пара чан сагърай, амма вири къуьн кутур юлдашризни. Чухсагъул.